Karibuni, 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 karibuni chitab kalenjin makonyoljin chitab kalenjin kochelewan notok kebwotwech intelligent nebo kalenjin gospel artist Joel Kimeto kale ikere ne chitab kalenjin kakiweke eng episode number 48 eng betutab rani akotok fans chechok tugul cheisubech eng ole imi chemi emetab Australia chemi emetab Kenya mi emetab America chomi emotinwek tugul akotok eng betutab rani kakituiye kora ang very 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 special episode aketinye thought agenge agenge nekakoingian makolo asikenyoru ameche ale karibuni akere Boen Arusei following kongoi chitab kalenjin ibwatwech kityo ile imieno eng kemboutab rani akere kora Kidi Kilel karibu Kide akere Bernard Chepkech kale following from kebeberta nebo olimbo Baringo County kale tuko pamoja Kidi kale join share you from olimbo Kericho County akere kora Sang Victor kale following on my way to olimbo Mara and National Park kongoi chito iwendo imi oret iwendi olimbo Masai Mara akere chi nekikure Moses Arap Kemboi kale tune in all the way from olimbo Doha Qatar kongoi fans chechok ak biik chok tugul chemi kebeberta nebo olimbo Doha Qatar angot Soimo Aspel olimbo kebeberta nebo Dubai ak biik tugul chebo Dubai ameche ale karibuni karibuni eng episode 48 nebo kembout ab rani kongoi biik cheokere chemi olimbo kebeberta nebo YouTube karibuni sana ameche kityo tasom ale olaikan olaikan pageit nyo nebo ikere ne chitab kalenjin subscribe on YouTube ngot ko keingiani for the first time ak ameche kora ishean link ishean link asikosikyi konyorwech chito age anan konyor kosubech amu to nekosirtoi nekomi kebeberta nebo Finland kochang biik chekobirwo chekoinboxeno kole konyor kabisa a lot of information how to go to Finland ameche kityo ale biikchok matikorwoi mui otekan initiative akoborye sotokchigei olimbo Finland. Kiptorbei arap Kimng'eny kale following chicho kosubech moja kwa moja kong'ete kebeberta nimbo Western Australia tikemwoe kongoi biik chekitachech weekend eng olimbo Cheptiret ang county nebo Uasin Gishu kongoi kong'ete lagok chebo high school chekiking'ololchi lagokab primary ak kaniset ak kokwet tugul nebo Cheptiret recognisani presence kityo chebo engineer nenyo nemi olimbo Florida engineer Janet Chepkogei neyoe boisiet neo kabisa chini kwa chini Manuela Kemboi all the way from olimbo Eldoret inendet neyoiwech kora boisiet neo kabisa kora kole kafaulen show nenyo eng betusiek tugul ak kerecognisani kora Dennis Kirwa moja kwa moja choto ko biik kabisa timitab ikere ne chitab kalenjin ak kemi pamoja ameche kityo akirosen moja kwa moja kong'ete olep Adelaide South Australia akebe akoi olimbo the land of Wright Brothers kenyoru Balosi Balosi amune olimbo Columbus Ohio. Kongoi, kongoi Osea, kongoi kasubikyok ak kastoikyok tugul eng ole omi kimeche ketachak eng tetutietnyo episode number 48 nekikeni anan mwoe biik kole kikeni akere Bernard Chepkech kale episode 48 so abwoti ale kimi kounotok ko kimeche ketachak tugul eng tokwek cheomi ko king'etye kebeberta nebo Suomi olimbo Finland akebe akoi kebeberta nebo Texas Texas taonit anan nganaset neo nekikure Odessa mesikeker kele kinyorchine kebeberatak pa Odessa Texas eng jimbo inoto bo Texas ko kitinye chepkametinyo nekakenyoru eng yu akonyo toot meche sikelechi kokatech sikenai kele kimite tugul Ignatius Kiptobet karibu Kip, arap ng'oni arap Kimng'eny maana ale imyeno Kimng'eny kimeche kole following Moses arap Kemboi following anan tuned in from Doha kelechinin karibu Evans Keitany komi kebeberta nebo Japan kelechinin karibu ak akwek tugul cheosubech kimeche kityo kemwa kele share iyai share ak ilaikan share ak chi simwochi amu atindiot nekinyoru eng yu ko abwoti ale okotechin anan kocherin Dori Chelangat karibu sana ale chamgei Balosi Ose ak Priska ko otokotin tugul eng kebeberwek cheomite kimeche kityo kemwa kele isubech imyeno atya isharan ak a friend ak ilaikan page-inyo ko kongoi eng chi age tugul nekoitunenin kimeche kora kotei oshean ak biik asikobit kiro kele kokisub tetutiet ak atindiotab chepkametinyo eng betutab rani ko Hosea Kichomegei eng olep kebeberta neb Columbus, Ohio kechomegei. Akere kora George Kirwa Misoi following from Chicago. Ko karibu chitab Chicago. Langat Kimurgor, chamgei from Sydney, Australia. Kelechinin karibu. Atindiot nebo chepkametinyo ko kokocherin. Ngomacherin komokingen kele sikeitene. Damaris Marang kale from Eldoret. Isaac Ngetich following from mongen ale kale miono chichi. Ko kongoi, kongoi nye Isaac Ngetich neisubech ak akwek tugul. Meche ketacha kele karibu. Ko Eric Kirwa kosubech kale isubech from Laikipia to Kiplangat, isubech kobun ano New Jersey. Asante chitab New Jersey. So asante sana. Anan mongen ale NTO Northern Territory kakale in New Jersey. Ak akere kora Philip Meli kosubech kora akine ko from Catherine, biikab Northern Territory kebeberta nebo Australia kelechino karibu. Biik chemi kebeberatak Tanui Chemalan kole isubech kobun Eldoret kelechino karibu biikab Eldoret tugul. Ko kimeche ketachak eng tetutiet nebo betutab rani. Tos ikere ne chitab Kalenjin episode number 48. Kokikimwa kele koking'etye kebeberta nebo Finland ak ketokchigei kebeberta neb kibendi kebeberta nebo Texas. So otokotin tugul eng episode ini ko kimeche ketachak tugul. So kimeche kekur toonyo kokatech eng yu ko abwoti ale kimeche yekitesetai kuni ityem ilogenin kobun nekisube, makimeche inyo conference nekimiteu ko kimeche ketachak tugul. So kimeche kekur Priska kokatech. Priska kimeche kityo ikatech sikonai biik kole kimite tugul ako koinyo. So nitok anan toonyo kekure Priska Chemeli Meresei. Priska, kimeche ikatech ile chamgei kityo. Alen netai akotok tugul cheechen ak chemengech nochomo akatai nganetab Jesu ale chamgei. Kongoi, kongoi nye Priska, kongoi kichomegei eng olep Ohio, chomegei Hosea eng Australia, ak among'u ale chomegei biik tugul choto cho kaokas ole mitei toonyo. Ko kotomo kebwa sinyikisub atindionyi, ko ole kibetitoi Priska, kebendi kou kila, kimeche kisub atindiong'ung kong'etegei village nemeche simwoiwech ile kikisikyin ano akoi ole imite nguno. So kisubi atindiong'ung kounotok ak kesome isharan ak choronokuk sikosub atindiondoni. Ngot komi biik chemengechen oe biik sokas ole ka imukokse tugun. Ko ngot ko kocham itindoi no idoubteni atinye kamong'unet ale ngipketore tetutiet nebo rani iyan akot akinye ile imukoksei amu makikiveni up eng tukchu. So kongoi eng toonyo nebo betutab rani nekaokas kokatech. Ko ole kibetitoi Priska kebendi ketebe tebutik keoltaneteni ane ak Hosea. Maimuch konyo engineer eng betutab ra kosubkei ak amuneishek, lakini mi kosubech ako toretech eng ng'alekab technology. Ko kongoi, kongoi eng akwek tugul. So kitebenen tebutik anan atebe tebutik somok kosub akine Hosea kunotok ketesetai keoltaneteni akoi keitu kole imite nguno. Ko kongoi eng akwek tugul, akerin Targo, kongoi eng olep Columbus, akerin Isaac Ngetich from Nairobi, kongoi Tanui Chemalan kale isubech from Eldoret, biikab Catherine, chang biikab Eldoret. So abwoti ale ibunu Eldoret Priska chitab Uasin Gishu anan bunu Nandi sikomwoiwech. So kimeche sikisub kounotok. Ko Hosea ameche kityo imwa ile tokosubech okot ng'o atya ketou tetutiet kounotok. Kongoi, kongoi, kongoi Balozi Peter Rono. Akere kora isubei notok Chiri Brenda olimbo Maldives. Kongoi, kongoi Chiri Brenda. Akere mi kora isubei notok Ian Kipchumba Sulu, asante sana. K4, asante sana. Noto Miss Africa, Miss Africa kokitinye igorto neo kabisa balozi nekoibeligei. Akere Miss Africa nenyo kosubech kabisa chini kwa chini. Akere kora kosubech, akere Philip Sang noto ko reverend, reverend nenyo, Reverend Sang. Kale following from Olimba Columbus, Ohio. Kongoi kabisa, kongoi timitab Olimba Columbus, Ohio. Agere Matelong, Matelong Rona, asante sana Matelong, Olimba Toronto, Canada. Asante sana Matelong, isube chini kwa chini. Ere kora kimi kora pamoja noto ko The Legend, The Legend noto ko Joel Kimeto, asante sana kosubech all the way from Olimba, Olimba Kericho County. John Mengech kale following you live kong'ete Olimba Kericho Naivasha, Olimba Naivasha Kenya, ak biik chechang kabisa. Ameche kityo toshean, ameche olaikan, ameche oshean eng several platforms, several pages, amu tot agenge ko komakere makere kotauge safarit nanyis amu chang ng'alek kabisa. Arap Ng'eny, Arap Ng'eny, Arap Ng'eny, noto ko alumni nebo Tetutiet, isubech moja kwa moja kong'ete kebeberta nebo Olimba America. Kongoi, kongoi, kongoi ak Ng'eny ak biik tugul che oingioni oshean olaikan. Ameche kityo kebe moja kwa moja akirecognisani as keprogressani ak program. Karibu balozi. Kongoi, kongoi nye, kongoi nye Hosea imite kebeberta no Eric Kirwa kale isubet kobun ano Rimruti Laikipia, ko kongoi Eric Kirwa. Arusei nekale isubet kong'ete Kapseret, chitab Kapseret Uasin Gishu. John Mengich ko Mengich kale isubet kobun Kenya, mangen ale kale ano, Naivasha, isubet kobun Naivasha, tom kenyoru chi nebo Naivasha lakini kongoi. So otokotin tugul eng tetutiet nyo episode number 48 nekitinye inendet Priska Chemeli Meresei nekokinyorchi taonitab anan eng kanasetab taonit nekile Odessa. Ko kou kila kemeche keker kele kinyorchine kebeberita bo Texas, ko Texas ko jimboit agenge ne namba 2 eng koindo eng emetab America. Ko Texas ko kakile namba 2 eng koindo eng states chebo America kosubekei ak jimboit nebo Alaska. Kakile tinye area nebo 268,596 square miles, noto ko kergei ak 695,662 kilometer square, nekit koechin ak emetab Kenya. Tinye population nebo 29.4 million, namba 2 eng jimboishekab America, rubekei ak nimbo California. So eng chong'indab biik ko namba 2 emetab America. Tinye mogornotet nebo $1.887 trillion, noto ko namba 2 eng emetab America. Ngisub mogornotetab jimboini kosire mogornotetab emetab Kenya. So $1.887 trillion, namba 2 eng emetab America. Ngepchei mogornotoni tugul kepchechi biik chuto 29.4 million, koibe chitugul koboto Priska karibu $65,077 in 2019. Taonitab Odessa nekokinyorchi inendet kotinye population nebo 114,428,000 in 2020 census. Odessa ko kikitou taoninitok 1881, ko taonit neo nekikiole beek ak keribe tuga anan kikiyoe shipping nekiyoktoe tuga, keoldoe tuga eng kebeberitak, ak kechop railwayit nekicham keoldo tuga asikobit keshipene banyek anan ko tuga. Economy nebo yutok ko nekit kondoito ng'alekab oil ak gas eng emetab America, indoito kabisa, mi mwanik emonotok anan taoninotok. Ko mwaat kora kele mitei mi tai kora ng'alekab technology, manufacturing, medical, energy ak distribution center. Odessa ko nekit konaat eng ng'alekab cho kimwoe kele cowboy. Ngimeche ial chepkulet, imeche kesom kityo Priska tun inyone anan yetokchigei kebeberi iolwo ane chepkulet nobo cowboys no ilochi kole achome kabisa chepkulonotok, kenyorchin indoitoi eng yutok eng ng'alekab cowboys, ribikab tuga cheboisie baraisisiek. So ngomukokse tun kewe kebeberatak irutochi kebeberatak bo Odessa asikobit iker. Ko Hosea, kotom ketebe tebutik, ko mongen ale isubech ng'o asikobit ketestai eng tebutik, Hosea. Kongoi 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 Balozi Peter Rono, agere notok kabisa Arap Sajin moja kwa moja kalipeperushanech akosubech eng olinde headquarters nebo biikab Maut olimbo kebebertab Western Australia ak timit tugul nebo kebebertab olimbo Western Australia. Agere ale kakoratak balozi, alen agere represented states tugul chebo emoni Australia olimbo Melbourne. Agere angolelei asante sana Moses angot Charles biikab olimbo Melbourne komi tune Jemweno Premium come all the way from Queensland, Australia akosubech moja kwa moja. Agere notok Ian K Sulu, asante sana kale live from olep Adelaide. Agere notok ko boyop kok nenyo kolep Adelaide notok Chapet Kirwa akosubech chini kwa chini. Agere kora mi notok Chepketer Isaac ak Chare komi pamoja akosubech moja kwa moja kong'ete kebebereb Adelaide, South Australia. Ameche kityo tasom biik chok ale ongelaikan, ongeshean. Ngot ko tom inyoru kelchin kora isubscriben YouTube, iwe YouTube kityo ak ikliken subscribe button si ya kaking'et kityo ngebir start tetutiet kolechin YouTube orna kakotoige safarit. Agere kongoi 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 biik chetoingioni ak chitugul ongetestai kelaikan ak keshean sikosikyi kinetage akobun safaritab toot nebo episode number 48. Kongoi kongoi, karibu balozi anan tikere ngolabo kebeberta neng'ung. Kongoi kongoi, kaker abwati ale akere Ian Sulu kosubech kelechinin karibu Kirwa Eric kakaba kakemwa chichobo Rumuruti tomo kenyoru chi nebunu kebeberatak otokotin tugul eng kebeberwek cheomi. So kibendi ketepse chepkametinyo kong'etegei kimeche kisub atindionyi kong'etegei village ole bunu akoi ole mi nguno ole Odessa ini kakele kinyorchin. Kabuken ane kityo chepkulet nao nobo in Cowboys ko situn yetokchigei kebeberi itiwe noto noto nomeche kiacheng'e nebo Mexico mi nao kabisa atinye nao nobo Mexico ameche nebo in Odessa. Ko kongoi eng akwek tugul chekaosubech kilechino karibu eng chi age tugul. Ko ole kibetitoi Priska ketebenen tebutik atebenen tebutik somok sokosub Hosea kunoto ketesetai kelechinin kityo feel free iwolune Kalenjin, Kiingereza anan ko Kiswahili. Mabwoti ale mi language age nemi olobo Texas, angen ale kimakochang'a Spanish lakini ngot ing'alale Spanish komakase Hosea makoi akas ak kasubikyok chechang. So ngeboishe language nei free sikobit ketestai. Kelechinin karibu ako itagat eng tetutietnyo episode number 48. Ko Priska kimeche kityo keteb kele Priska anan Priska Chemeli Meresei ko ng'o, kikisikyin kokwet ingiro atya iwe primary ingiro ak iwe secondary ingiro Priska? Okay, kongoi Hosea. Kongoi Balozi. So thank you so much for allowing me to be in this incredible, incredible, incredible channel. So today, ameche ataune kityo kong'eteke kokakisicho. Kikisikyo a place nekikure Chebarus eng Siwa. So malo in between ngirekte iwendi Moi's Bridge komi in between Mogon ak Ndabarnach. So that's the place nekikisikyo. I grew there. My mom ko kicham koyae kasisiek chebo ko. So most of the time ko kikimi Nandi koyo. So kiatebi koyo for a while. Akoi Ko Priska kikisikyin olimbo Siwa atya iwe koyo Nandi? Koyo Nandi ole kikiyae kasi mama. So so kele kiyoe kasi nebo ne nebo ko? Ko like housemaid. Housemaid. Ko kiyochin ng'o kikakisir kasi kosir chi anan ne? Kikakisir eng oloto. Okay, so testai. So yeah, atebi oloto akoi atinye almost 7 years kitomo awe sukul kicham awendi kityongon chabo Sunday school iwendi ibitebe Teresha. Ibisoman ikere tuguk cheyoe biik. I used to kicham atieni ABCD to Z just by seeing what people are doing inside. Amu kicham you know kimeke affordeni. Another thing mangen ale kikalya simatau sukul eng oloto mapema. So tun awege olimbo Siwa eng Chebarus ketebi ak my grandmother. Atau sukul nikibo kanisa kole nikikikure kekure Kaplomere. So this guy kikayat kityo ang kanisenyi sikoneti lagok chebo nursery. So asoman yoto. Kiko kenyisiek ata nguno eng yue? 30. Ami olin? Oi, 7. Oh, 7. Okay, so. Lakini kiatau atinye almost 8 years. Okay. So atebi eng yoto for one term kityongon. Ketoi kele oh makararanen bichoto, you know, those family issues kele makararanen bichoto komangu lakwet eng olotok, so komangwo my grandmother. Awe sukul Ndabarnach. Ndabarnach ko kilo kabisa, yani nikicham nga amu kiamining betusiecho kingamande by 6:30 aite almost 8. Amu kinekit Moi's Bridge olin biik chengen it's quite a distance. Kicham awendi kometo my siblings amu kiechen ichek kong'ete korwai koba sukul. But awe nursery second term ak third term kityongon. The third year, the next year awe class 1 sasa. Asoman eng Ndabarnach akoi class lo, first term. So ko kimatinye uniform, kiaboisie uniform chebo my sister. So kialach that uniform akoi tun kobek. Kikakobek eunek. Kikakobek eunek. Kobek ole ketebe kabisa. Kicham arate malila. So kobit alach. So kibek kabisa akoi tun ami class 3, awendi class 4. Ko kicham I was that bright. Kicham ko a fast, kiaibe first position every time. So I'm number 1. Ingen ngekur biik eng primary kelen ho number 3 ko ngo, number 2 ko ngo, ndaki number 1 kishouten kityo. Guess who? Kekure Priska Jemeli. Lakini kicham awendi taa maanye sweta, you know, I was maanye konik. Kiko kerer ingoriet kabisa koik kasi. Akoi tun kwalwo mwalimuyot nekiineto kong'ete class 1 akoi class 3 kwalwo uniform, full uniform. Sweatait ak tunikit. Kwalwo full uniform awe class 4. Pasoman class 4 eng Ndabarnach ak 5 ak 6. Class 6 ko moving my mom eng kong'eteke Chebarus akoba Jua Kali. Ko ndakiba Jua Kali ibotebi, I think it's a family friend or something, lakini woto komi tilyande orit mangen. Kamuven ko kalya, kamuven your mother ko kalya amu kanyor kasi age anan kalya? Acha king'etin amu my mom, ingen, I grew up with a single mother. So my mom ko kitebi nga kikitun tun ipkonyalil family nenyinet boyot nikiketun kowek baba nenyin kowek konyo gaa ak kiwekta kila kitu komakilenchi tebi gaa tun kebutun koret. So this time sasa ami class lo, that's the time nekikiyonchi kwalda nenyin so kwo kocheng ole kamach, you know. So kwalda kocheng as ko kebe Jua Kali. Kwal Jua Kali? To my understanding, komaal Jua Kali. Amu I didn't know much. Kikiwache kityo amu. Okay, so okay, sawa. But the thing is, kikiu kinyekeale koret later. Kikiale koka ami class tisa. Lakini kikiu kebe Jua Kali ipketebe a family, just a family friend atebe that family's house. Ipatebi kou as, you know, ketebi tuai kityo that woman ko kiallow, you know, ketebi tuai for some time. Ami class lo. Ko kishanyo ane kotomo ko mama nyatestai ak sukul. Awe sukul siyot. Kosomwo sukul siyot atau class lo. Eng sukul. So Priska, imi primary nebo ata nguno? U nebo imong'une abwoti ale nebo somok is? Eh. Okay, so testai. So kingami siyot Atebi siyot for 1 year, matebi akoi eng yotok, kitebi for 1 year atebi this family. Kotun kou my mom ko nyokokochi this family kot nikimi taban kinekit Jua Kali Center. Kot kityo neuo kinenywa tai. Koi ko kimokotinye ire yaka Kakimukul? Yakakimukul kot ak keshep ak suswek yun bo barak yun. Oh, okay. Kimokomi kiy, kiyatat. So kingorobon korobonu korobonu ko amun kiyatat kabisa. Kemboi ikere bolik ak kecheik ak kila kitu. So kiyatat ak kimengechen my siblings, so kicham ko it was a little bit hard amun koristo ak ne ak ne ako oshebe rechait marahisi. So atebi kinen eng yo for 1 year. Tun kou sasa mama kocheng koret eng Kaptinga, kocheng koret eng Kaptinga. Kikicheng for a little bit, for a while makinyor. So ketebi kap mama nenyi eng Koromosho. Ketebi kap mama nenyi, kokonech mama kot nekikitebe for almost a year too. So atau sukul Kaptinga, sukul Kaptinga ami class 7 ak class So 8. This is primary number ang'wan no? Mhm. Okay, so koiu ngin Jua Kali nyeiwe in Kaptinga. Eh. So imi primary number ang'wan. Eh. Okay. So So itestai imi class ata, tisab? Eh, ami tisab nguni. Okay, sawa sawa. To So koi namba agenge kora eng sukul anan? Ah, kiami komie kabisa eng sukul kima Okay, sawa sawa. Okay. kiandoi inga kingaitu Kaptingas kimi a lot of competition, so kimokoi kim saa zingine aib namba ang'wan, kimi betut nekiaib namba 20. So, lakini yeah, so awe sukul Kaptinga. That's atebi Kaptinga for class tisab ak class sisit. Kimokoya kikararanit Kaptinga kabisa. It was so nice. Lakini kingatar nguno class sisit, you know that time kingaitu Kaptinga ko biik che they were a little bit higher. Ki biik chendoo kwonik, tindoo ne here manyane kweyot. Kioloche slippers Bata, kikaal my sister slippers, so kiolokote slippers Bata. So akicham kiachame achesoni korotwechu kikure kikongi cha kiwire siling 5 kole siwire. So imagine ichesoni tukyot menye kweyot. Some people, they were so rude. Ngap kochechen alake kelyek, they just despise cha kikere kele kanene. Anyway, ko ami class tisab, class sisit sasa kou mamam kotech kot eng Kaptinga, kwal koret kotech kot eng Kaptinga. So now you have a home, kaonyoru gaa nguno. So Akenyoru gaa iwe nguni. Gaa eng yu. Eh. Ak iwe class sisit. Awe class sisit. So makomait keyai exam, so kingiai exam Priska inyoru ata anyun eng yu anan kikoek kolya koikee ne? Kiatar sukul eng Kaptinga anyoru 296. Ko ndanyoru 296 ko kimokomi so kimi a lot of pressure. Sanyor 296 ak everything, kicham komatinye that time. Kingami sukulishek chun alak chun kiatinye at least kitos anyoru time asoman eng gaa, kitos anyoru time. Lakini kingeu sasa amu nguno atinye siblings cherubo chemengechen. So most of the time most of the time aribe maybe lagok. You come home, mami maftata, then there's a lot of things cheu kerib tuga ak ne ak ne, you have to do things. Abwati kicham ang'ete almost 4 in the morning amu kicham my mom ko kiyoche kwai kasisiek chechang, like a lot, so komuch is ko garden for the family. So kiui. Kiit mahali kotoi ko koryech maiyek, ingen cho kirkeche cho kichobe busaa ak in ak chang'aa. Eh, bas ingen ngwai kasisiek chotok she doesn't have time for us for anything else. So And I was the older one, eh? Kikakoekitu the other siblings kikitun ichek, so kiyoche ang'et anendet mapema at least kakatautie kingemong'u ing jua kali kebe a place nekikure Kambi Koko. Most biik chengen eh, kioldoen ngokaik chechang, kitokwaldae Arap Ruto yoto. So kikibe Kambi Koko ketebi a family, another family too. Ko kiuit as noto, that was the hardest amu kicham kwendi mama kobune keldo ipkotoret another family sikikochi amitwogik, ma chepkondok cheibwech. So kong'eteke Kambi Kuku akoi Seiot, it was like very far. So these places, Ndabarnach ak Kambi Kuku chekiyai alabat amu kiyoche alabat awendi sukul akoi awekse. Ing Kambi Kuku ko kiyoche alabat anyo kaa lunch amu kimi my siblings chemengechen sinyachopchi lunch. So kongoi nye in Priska. So kakebe koinyoru 2 kele 2 ne? 296. 296. Kimutin ano 296? Kiyach aketyike amu kimokomi kindatar sukul kolenjo mama makai koitar klasit. Nginet chun alak che tomo. Kema kitebi gaa, itebi ara makoitar klasit. Makoitar klasit. Amu kimokomi man, kimokomi away. Though kimi, to me, my little mind, ko kiakere komi tuga ak nana, ale kalya makildo teta awo sukul, something like that. Oh, ako kikalya makialdaun teta man. So anyhow, so matekealda teta iketchike anan kilya? Eh, kiaketchike. They had other priorities. I'm not saying this to and my mom to look bad or something, but they had priorities. In 2205, ko kibendi kikituni my sisters, kikibwone koito. Ko ndakibwa koito keboisie teta nekiokere sana ale tos lipanwa school fees. Kiaet tumdo. Ai, that was a little hard. Anyway, atebi for almost akoi February kole alenjigei matepchin gaa. That is 206 ko kaatar sukul. Alenjigei makoi atebi eng kurgat amu isi. Kiakere kot so weird, bendi biik chekikimi tugul sukul. Ane kiachome sukul kabisa. Ngot komi kiy kimekechesoni ko sukul. I used to fight with my mom a lot. Amu kingap komi time ne tos lenjo, oh, atetepche si samanda sikobit awo kesumet anan ko something neuno sirib lagok. Kiui. So, ma tomo ateb eng yu ale in so now you are talking mateiwe keketchigei primary. So Yeah, aketchigei primary. Kiketchigei primary. So, So aketchigei sukul Mutwot. Okay, o maiwe the same nekimi? Mawe. Kiakere ko kimakere ko ta comfortable. Ta So the iwe same school. Mutwot, iwe Mutwot. Yeah, I was sukul. Mutwot kabite kamwa anan kicham iwokeni kora? Acha kiawendi kong'etegei gaa. Yeah, amu So malo malo. So konge koma Mutwot kibosamchinikei manai angot mamam kiang'et kityo karon ak alach uniform ak kitabushek ak awe sukul. So kisom sukul. Yeah, ak alenji mwalimu mawekse. Koyanwa. So koyanwa atebi eng sukul. Atebi eng sukul betunoto ndaweke koskolen kolenjo kakewe ano alin kakawe sukul. Ano Mutwot. Ai maimwa koma komameche is akonin any issues sibir ara ngobochome sukul ak ne ak ne. But it cost a lot. Kingawe sukul Mutwot keon my siblings ko ing kaptinga. Kele kole the teachers mangen ale kikalya sine. I have not understood until now. Kikion kelenji osub your sister ngot ko mameche konyo sukul in Oh, matakomach konyo sukul ni obe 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 Mutwot tugul. Osub abe ak keon iman ip koik serious, yani keon kabisa koik serious ip koba kocheng sukul age koba ichek sukul simat amu kimokolo notok Mutwot ki a little bit of a distance, kimokonekit. So koyach koba Simat ichek. Okay, so sawa, so kakeon your sisters anan your siblings koba sukulit age itestai eng yun. Yeah, testai. Kikoinyoru ata koketestai eng in sukulit nekobo Mutua? Yanyo 347. 347. So ketes kidogo eng yo mayait? Mayait. Oh, okay. So anyway, koitin komutin ano choto Priska? So kinganyoru komakikure sukulishek cheechen chu Loreto, you know, these schools che mayachen. Ko kimukomi away. Kiatar sukul ane akale mami ole kebendi. Anyway, kong'et my sister kikakotoi kasi kidogo nekiyoe. At December inotok ko kiatau, like I just had hopes. So ko kimi another mi mbaret nekioo nekekure Kapkioka Kaptinga. So ko kicham kotindoi bandek ne. So kicham awendi turonik butisiet ne tukun cheu cho. Aseven ibanyoru almost 5,000. Ak kiatinye bandek kora ngiwe butisiet ak naibu bandek aeng cho echen. Ko kangiibu kotutikin kochang'aitu kiit almost two bags. So ndami yu kolenjo my sister, you know, kaitar sukul ara makakicheng'un day school, you know, day school. Atau anetkei baskilit as kimongen ang'et in aket baskilit. Ale ara ngot awendi day school mayoche ko kianetikei baskilit kemboi. Kimameche kokero chi. Abuti. So kianetkei baskilit anekei. Anan baskilit anetkei banai. But ole kiabwatyini awo koma Simat, lakini matokosikyi awo Simat. Kosomwo my sister ibotebi ak mother-in-law nenyi eng Siwa. Awe Siwa High. Oh, so kewe eng yu. So that is now why weri koki interview ni koki classmate nengung. Ki classmate. Eng olimbo Siwa. So okay. So mateiwe Simat, mateiwe Loreto. Kekurchin ole. So ibune baskilit akoi olindo bo Siwa anan? Aje komawe ba ko sukul ko ndai sukulit kaib kong'et kowevin amu kimi barak kiki lagok aeng chekikakisir kimi nekibo 346 akane 347 kewevenwech school fees. So the only amount chekikilipani ko 3,000 ichekei chekibo amitwogik. So kotoret ane, you know. Itinye chepkondok koba turonik 5,000. Turonik ako mi my sister, kitoreton my sister kabisa. Kolipanwa chotok. As ko chepkondok chekiatinye kicham alen maftata amu kiatebi ak mother-in-law nenyi ko kiui kasit kora melen ki biik chekilen tinye tugun chechwak akichek. So chitugul akine ko struggleni kivyake. So ko kicham aale maftata chekicham aalchini chupait kitikin kole chebo 10 bob every day. So awendi kap, you know, batoret kasit atya ko ingoruitos biik atau asoman ane. That's why I was very competitive. Ngot ko kimwa Dan ki mentioned last week, I was very competitive. Kimayani kesira. So okay, so itestai eng Siwa. So koitebi eng Siwa tukyu tugul chu. So imuche koteb chi Priska, you know, like ingele kakisub eng yu tomo kotateb tebutiet nebo aeng amu kameche imwoiwech akobo in itinye siblings anan kaakas imwoe siblings chekuket inamba ata eng oling'wong ako kaimwoiwech ile uni kiui sobet. So ameche imwoiwech akobo siblings chekuk ak family nito ng'ung'et nekaimwa ni ako kauote. So kaobe olimbo in ibiwe ibichenjen iwe secondary kaiwe Siwa iweke ole kimite kokeny kainyo komasi. Mwoiwech akobo family neng'ung immediately, you know, inamba ata eng family ako oata in your family. So ki family of 8 a number mut. So eng tibik ko a number ang'wan. So arube a guy, one brother, 3 brothers. Eh? So no agenge na arube ko a brother. So kiami in between boys. So okay. Boys. Okay. One sister ne last born. So a family of 8. You know, baba nangwang, you know, where is your father? You know, I mean, muju koteb chi kole mongen sine. Muju koteb chi, you know, like you are talking of 8 of you and you are talking of your mom. Where, you know, missing that, what happened? So king'et in, as I said earlier, my mom ko kikitun chakiba keny, kikilen koka kotarus komakikoito nyi. Kotakikoito ipkonyor a family nekima ma stable. Kiye mayek, the guy ko kitesan inye, kong'et akui nenyin eh. Akui Baba nenyin. Nenyi, baba nenyi akui neng'ung inye is? No, akui nenyi. Baba, Oh, okay. Baba nenyi ko kisirto kotomo kitwache kishuko. Yeah. So akui nenyi ak baba chechik alak ip kowek ing olindok ak kiwekta uo kakibet lolis ak kiwekta in ak kiwekta tuga, kila kitu chekikokikon. Konyo gaa nyikelenji bas, you can stay at home. So komatebi eng gaa. So my father is a little bit different. Ma baba nenyu, kianae my father atinye 21 years. Oh, wow. Okay. So ki kiagrowing up with a single mother. That's a story. So you grew up with a single mother and life was very hard. Okay, so itestai nguno eng yu kaketestai eng Siwa anan koiwe Siwa iliponi 3,000, kakiweven fees amu because you worked hard, you are very competitive. Kiune sobet eng Siwa ako kikoi ngetar Siwa inyo, what did you get? So kiatebe Siwa for one year. So kiatebe koi this mother-in-law's house nebo my sister for one term. Komach kowet amu kicham aba aale maftata chechuk, kiang'ete 4 sa kechekok everything before our sukul. Kiawendi sukul, kianetai eng sukul. Kebune keldo ngot biik chengen Siwa ko kong'etegei ole kiamite iwendi sukul ko a little bit of a distance aki timdo. Lakini ngabwat sahi I cannot do it. Mokoi tabun keldo kemboi kouno, kicham amusti iman. Kwanegen awendi eng barabara. Aite almost 4:30 sukul, nikiyotwo gate watchman kikakona, kicham ngakoing'ony gate kongen kole ane. So awendi sukul by 4, kiaite sukul 4:30. Ko ingoitu biik saa moja, saa mbili ko kasoman ane ko I was very cheeky, by the way. So ngoitu biik ngobire kelelet kebire tugul kelele. Lakini mengen kole kasoman ane father akonyi kityo kotoige lessons chebo class. So that's how kicham arue almost 3 hours anan ko 4 ngochang'a. So anyhow, itebi eng yu mataimwa akobo baskilit kong'ung, maan ale kawon maibu baskilit. Lakini all in all, so ketebi kenyisiek ata eng Siwa? Kiatebi one time in that family, nyawa another family ketebi eng yoto, atebi for one year. Tun ndakikar sukul, the end of the year komanyo gaa Kaptinga, ko biik chekikimi tugul sukul mutwot ko kikaba sukul Shimba Hills, kinyor this scholarship nebo volleyball. Ko kichenge principal nebo olotok akale ndanyoru chi neloboti ako yani ne smart ako loboti. Kobwat Shimba Hills, ni ko Hill School. Shimba Hills ko a little bit grey, u tiang'inik uniform chechwak. So ko awe olindo kas nyoko saw my mom these people chekikimi tugul sukul, and I will say his name. Kitoreto that guy. So kikure Eliud. So king'et Eliud konyo akoi gaa olinyone. Okay. So konyo akoi gaa oling'wong Eliud nyokosom in kokonin scholarship anan kele kikonin nee? Priska. Teikosech anan kalya? Uyo ka muten ka Priska, much unmuten on your side. Oh, she's emotional, I guess, so that's fine. Ko anyway, ko kenyoru scholarship. Kongoi, kongoi, akere Kongoi, biik kongoi. cheisubech kabisa. Ko maiwech kesubech okot ng'o? Kongoi, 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 akere Mwalimu Benjamin Sugut isubech kong'ete olimbo kebeberta nebo Sydney, Australia. Kongoi Arap Sugut ak biik tugul chebo Sydney, Australia. Abel Cheruyot kale watching, kale watching from olimbo Siwa, inspiring life experience. Agere kora chi nekikure Chef Harimi isubet, kongoi kabisa. Agere kebeberta nebo olimbo nyumbani, isubet my father all the way from kebeberta nimbo olimbo Tulwam Ngetuny ang olimbo area olimbo mashinani. Agere Jona Koech kale nice story. Kongoi Jona. Jona agere kauyo kami ra ng'alekab veterans eng olimbo emetab Amerika. Balozi, kakere chi agetugul kelen nice veteran, nice veteran. Among'u ale kakibwoti akobo veterans chekibo emetab Amerika masikoityi mwawech. Agere Miriam Kimng'etit kale following the story kong'ete Mutwat olimbo kebeberta nebo Nandi County. Janet Cheptoo kale watching live from olimbo Uasin Gishu County, kongoi. Agere noto ko Edna Simmons kale akatok missing balozi Ose ak Tot, kale following the great story kong'ete taonit neo nebo Kansas City olimbo kebeberta nebo America. Kongoi, kongoi Edna. Edna kwai boisiet neo kabisa. Meche kora so followen eng YouTube nanyi, o followen eng Facebook page nanyi amwae inspiring, inspire biik kabisa ak the foundation nekile Aspire Sport. Nancy Lagat kale watching live from olimbo Cheploch, olimbo olimbo Kapsabet, olimbo Nandi County. No, Cheploch komite Keiyo, mi Keiyo in Cheploch komi Keiyo. Kongoi, kongoi Cheploch olimbo. Agere Boniface Kibiwot kale isubet Boniface. Agere noto ko Joan Soimo, kongoi Joan Soimo, isubet kabisa, kale following new life kebeberta nebo olimbo Kapchumba, kebeberta nebo Nandi County. Agere isubet kora noto ko Aspel Kiprop kale Jemeli na kuona, asante sana Aspel Kiprop. Agere Farida Meli kale a great show, following from Olimba Safana. Safana, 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 Safana ikatua chitab kokwet Nick. Nick kwa kwake Nick ko chitab kokwet komi Savannah olimbo Atlanta, Georgia. Kongoi, agere biik chechang kabisa cheisubech eng kemboutab rani. Ameche kityo tale kotikelaikan, kotikeshean. Kongoi engineer nenyo kalechech isubech kabisa moja kwa moja kong'ete olimbo chini kwa chini. Ameche kityo agere chi nekakoingian kosubech eng olimbo kebeberta nebo Facebook and Jebitok Meli kale from Olesos Technical, kale electrical department. Kongoi chicho Chebitok ak kazi mzuri. Kocham takinyoru chi nebo leketya komi ng'alekab electrician, lakini asante sana Ann Chebitok Meli. Benson Kipkoech kale following from olimbo Doha, Qatar. Kongoi chitab Doha, Qatar. Sang Victor Leting Delix Ben Ball kale following from Eldoret olimbo KVDA. Sang Victor, kongoi chitab Kebulonik, Nandi County, tune in kong'ete UAE. Chebo Kirongo all the way from olimbo Abu Dhabi ak biik chechang kabisa. Kale mi chi nekekure Mijijing Majijim Joseph ka watching from olimbo Tindinyo, olimbo Nandi County. Kongoi Majijim olimbo Nandi County ak biik chechang kabisa cheisubech eng kemboutab rani. Ameche kityo tikelaikan, kotikeshean show nebo betutab rani amu sabarit nebo Jemeli ko sabarit neloo kabisa. Kakinam kityo kakiit olimbo Shimba Hills olimbo county nebo Mombasa. Kongoi, kongoi, kongoi nye, kongoi nye Hosea, kongoi, kongoi ngakwek tugul Kilel, Benson Koech, Bonfas Kibiwot, Michigan Joseph, Jackie Kirongo, Sang Victor, Bonfas Kibiwot. Kongoi ngakwek tugul cheosubech, kimeche kityo kesom kele like it ak isharan ketesetai kounitok. So kakebwa Priska, kakebwa akoi chichi konyo nyokosom eng olep kaa kole kakemach kikochi lakwani scholarship iwe Simba Hill. Mongen ale Simba Hills komnyono ako matakoek siwa kakomach ketokchigei Simba Hills. Mwaiwech ile Simba Hills komnyono ako kemeche imwa kainetab chichi, ko kimeche kemwa kityo kongoi in advance amu ngotko kiker talent nekitinye anan kiker ne koit chichi nyokosom kole konech lakwani kimut ako kakobit scholarship. So testai eng yotok in Chemeli. Yeah, kinyo ka in Eliud, that is nyokosom my mom kolenji our Shimba Hills. Ko Eliud ko a student like me, lakini amu kitindoi a little bit of connection, ko kichenge chito neloboti akochesoni mpiret, akwai tindoi almost all round. That's what I could say. So konyo akoi gaa nyokomwochi my mom, ko maiyan mama korok. First of all kole, "Hey, ngumeche kemach iwe Mombasa ano olitok." Ingalen ingen those times kicham kelen, "Oh, Mombasa komi yoik, komi ne," so things like that. Kole mama, acha, he machuta. So it took almost the whole of December ke convince my mom koyan. So kingup koyoni ko this time nakakele, "Oh, makimache anything," kole Eliud, "Nyo kityo kou yeu." Kolenja ipke share, we can share tukun cheu sabunishek, ne ne ne, we can share. So cheng kityo transport icheke. So acheng transport, keyote sukul January, awe kityo kunoto. Kimatinye akot uniform, kiatinye chebo siwa. Ko ndapait sukul ipkochangan ki 5 chekikimi yotok, chekikimi sukul Mutua tugul. So kochangankee, mongen tuguk chekiyai kinen, lakini kichangankee, konu ake ngoriet, konu ake swetet, konu ake ne shatit, komanyoru uniform. Awe Shimba Hills as ami form 2. Shimba Hills form 2 ak form 3. Ko form 3 asich lakwet sasa. Oh, gee. Okay. So you go expect that ni meet in Shimba Hill. Yeah, mi Shimba Hills. So what happened? Keonun eng sukul anan kionge eng sukul? Acha, kiaongei kityo. So nyeiwe ano, nyeiweke gaa? Aweke How, gaa. how did you face your mom or your people? Simwa ile sin kikokilechin mewe Simba Hill, so whatever happened in Simba Hill. Yeah. No, kenen ang Shimba Hills. So king'eten, so kinga anyikisitu ami form 3, anyo gaa. So amwachi the father of the kid, alenji ameche anyo gaa. Ko kolenjo ba ara komakewe gaa oling'wong, makanenyu as amu kikimengech tugul. So Ko kibo ano yin chichi, kibo Simba Hill anan kibo olep gaa? Acha, kiba gaa. Yeah. Kaptinga. Okay, so Kaptinga. Okay, so u kele ng'alechu ko kititoi eng olep Kaptinga iwendi Simba Hill. Ko kanyo gaa es visiting. Oh, okay. Nyatite. Anyway, ko kikichesoni mpiret, cho kichesoni soccer. Ko kikitinye corona kikure ichesoni almost three teams in a day. So kechesan mpiret kai, at the end of it ko amyan konama, ko ndamyan ko ndawe sipitali koma kelenjo basi inyikis. So komayach anyo gaa. Anyo gaa. Ma mamwochi sukul amu kikawe the outside. Sukul nini, sipitali nebo outside. Alenji sukul ameche awo gaa, ko kikosirto gogo nenyanet nekiribech. So ko kimakimwowo, makimwowo kabisa, kelenjo kosirto gogo kot kesikan. Ko ndaba akas ko koteshike ale a createn kityo kana situation awa gaa. Ingen kicham koui na kicham ketepche the whole year nemakibwone gaa, kitepche eng sukul. Ki yakakiker sukul ketinye tournaments. So kiawendi a lot of tournaments. So kingenyorwan high school ilen aoe kasi amu kicham ngebe tournaments ngekonin 200 anan ko 300 shillings, ko kiakonori aite ine. So kimenye sukul. So kiakonori chepkondok any kanyone gaa, au chi nebunu kasi amu anyone aibu shopping ne tukun chu anyone gaa. Ko kima mabetwo chepkondok anyo gaa. So anyo gaa, anyawe batebi ak my mom for one week. Ko mamwochi my mom, alenji Iune ako kaimyeitu ibu shopping, so yeibu shopping komau chi nebunu kasi komatakotwain chi. So at what point did you tell her? So kindamyan nyekepiman alenji atinye anemia. So kolenjo okay, makitinye chi kacheng kamutin kapkogo nenyonet ne so komuta kapkogo nenyin eng olin bo Nandi. Ipketebi ak kogo for 2 days, kong'et komeche kowek sasa mamam kameton kapkogo awe kotindo mbaret neo kapkogo oloto. So awe akwerie in moek ak aib simet. Ako babirchi simet gogo. So ki plan nenyu ale ngot amwochi sikonerech abun yundo. Oh, okay. Mawekse gaa. So abirchi gogo simet alenchi gogo mi kiy nameche amwaun kolencho gogo mwa. Alenchi anyikis. Hee kole kosisas gogo akole hee lakwani ingen ko inye neko tegemeane your mom so komwa kainetab mama. Inyendet nekokitegemeane inyegeni. Yani I was the first one to go to high school. I'm the first one yani konyor sukul ne tindo scholarship korok first of all. Kwanegen nikikosir ak everything. So kole he he ko lagokab gogo nitok ko kisoman chechiket tugul. So ingen the importance of education. Kolenjo ara silya ne what is your next thought? Ibwoti ne? Imeche iwe kot? Alenji acha. Ng'ololchi mama ngoyan ko betut nekosich lakwet aweke sukul. Komwochi kinen my mom kolenjo ngotebi song'ololchi. Alenji mokoi anyo kaa mpaka ilenjo Kaing'ololchi. Kaing'ololchi. Kopirwo akinen gogo kolenjo bas kakeng'alal. Kopirwo mama akine. Kolenjo nyo kaa kakeng'alal ako so masiweke sukul makai imwa ngotep atrustan ale ingen tuguk cheyoe inga tuguk chekoiyai koma tuguk chekororon ngotep isich lakwet bas akiweke sukul anamun lakwet. Atebi ngap gogo for almost 3 months I think. Komach kochang'a tugun kochang'a ng'ala you know gogo here you know kochang'a kinen tugun che kamach kokosen a little bit nemomi stability in that family. Ang'et ngap gogo awe there was a family friend, my family friend. I don't know how to put it. So I knew these people through baba nebo lakwenyu sasa. So awe that family ip kitebi tugul in Marora in Eldoret. Eldoret. Yeah, kitebi tugul in Marora as kou koba Chepkanga kitebi tugul in Chepkanga agoi atinye almost 7 months ko pregnant 7 months. So go up pregnant 7 months. Don't mind the clinic, don't mind anything. Yeah, I'm anything. I'm just there. As go ndap komi yu kora ko kikimenye Landi. So a lot of things could be so hard. Imagine kikibendi turonik. I remember kikibe turonik ak na chepyosetab koyot kibute nganok sinyekeng'a sikebirech. So ko ndap komi yu alenjigei kakomach kouit nekit atebi kot matinye any support. So the person, the responsible person ko kimoko kichito angot akine ne melen kitindo a lot. So kimokomi kele kabi makilenji I want this, I want that. Kitokosita angot akine. So awe batebi ak my sister eng olin pa Siwa kora. Aweke Siwa as olin pa Moiben. Ip ketebi ak my sister ko ami 7 months, 8 months. Kolenjo my sister koiwe clinic alenjo acha. Eh? Yani tomo iwe clinic ata you know me you know you don't know anything about whatever. Kotok kobityo kelyek as kelenjo oh ka akere ane ko normal mangen anything. So things happen. Ya nyikis chito ne mining some it's very important ndami biik cheechen ko directan kole kibendi kole kiyoe kouni tuguk the ethnic important things chemakat iyai but kimatinye that thing. So kemi ak my sister kikibutishoti kibarua. So kebutishe ngeitu nyokotuitos chepkondok. Makona as chepkondok akoi ra. Makona chepkondok kyuk akoi ra toyoche. Ameche kokona. Anyway, so ketebi ak my sister akoi atinye 9 months sasa. Konekit atebi kot December amu kiatebi kot January. December kebwa kaa tarehe 25 kaa kabisa ako nyatebi as. Nyatebi eng kaa ak my mom. So kateiwe clinic anan tomo iwe? Kiawe atinye 8 months. Okay. Atinye 8 months, yeah. So nyiketebi ak mama the whole of December ko kimi my sister neo nekitomo kitun ine neo ne inendet neki kikabatebi ka my mother-in-law nenyi, lakini kitomo kebwa koito official. So kiayas koito January. That's why kekure cheptonyu Cheptumi, ko betut nekiosiche Cheptumi ko betut nekimi sherehe nebo my sister. Sherehe notok ko kikiyoe ole malon Kaptinga, so kapchinja komasa kot nekamwowok alenjino kamama nenyo nekika hostenech for a while. Kiae tumdo olindok, so kikabwa biik tugul, kikabwa biik tugul en gaa olinto. So I didn't tell you a little bit. So kingemi Kaptinga amite form kiami Kaptinga, kikiuchi Kaptinga ami class 8 and class 7. Ketebi en Kaptinga class 8, form 1, form 2. Well, that year, 2009, ko that's the year kikiu kora kebe Kaptinga ole kile Lolkinye. Keu kwalda mama mbaret nekibo Kaptinga ak keu kebe Lolkinye ing Siwa. So kokakeu kebe Siwa, so it's a little bit complicated. So kipkwal mbaret age eng olin? Yeah, kipkwal mbaret age eng olin. So kikimi Siwa sasa betunotok kobwone ichek tumdo ole Kaptinga ole ma Kaptinga sine Kapchinja. Kobwa olotok tumdo ami gaa olin ane. So kingowekse angot my mom atinye lakwet ane kokasich. So kitoreto biikab kokwet. So kekure Cheptum lakwet, so kokisich komi tumdo nebo your sister. Kikisich komi tumdo. So koiborwech pichaitab Cheptum eng yo Hosea ketesetai ko ketesetai. So itestai eng yu, so keribun lakwet anan kirib lakwet akoi kotianit, kikoi kotaiweke sukul? Kiarib lakwet for 1 year. So kiasiche 2010 January. Arib the whole of 2010. 2011 awe sukul, aweke sukul. So there was an agreement. Keweke sukul ano nguno? Keweke Simba Hill anan ano? Kiaweke sukul Hill School Eldoret. So mateiwe Simba Hill kokeny? Matawe Simba Hill. So kipkosomun ng'o anan kipisomde ano, kipimwa ile kikalya anan kisomun ng'o sukul Hill School? Kisomwo sasa gogo nebo lakwenyu sasa. Okay. So kipkosomun Hill School, kabiwe form ata? Form 3. Form 3? Koribun ng'o lakwet? Kipkotebe olinywa for one term. The next nyamot kwa gaa kotebi ak my mom. Kotebi ak my mom akoi tun atar sukul. So itare ano, ketare Hill School? Ye, kiatare Hill School. Okay, so ibitestai eng Hill School, itar sukul, keribun lakwet eng gaa. Kikoinyoru ata in Chemeli imite Hill School? B minus. Oh, B minus. So banekai tugul nekitestai tukchu tugul chu koakis nenyoru B minus. Kongoi kongoi Chemeli Priska kokakebwa kakochang'a tugun eng yu. So kakesich Cheptum, kaiweke form 3 ak form 4 ibinyoru B minus. So yenyoru B minus ni komutin ano B minus it kong'ung? So B minus kokatar sukul kimokomi otherwise kora. So mami angon ndalawendi college awetite ano unless ndikikatestai the person nekikatoret eng Hill School kotestai kolipanwa, you know. So kalipan ng'o nguno Hill School amu in kiui sobet, so kaipotesan scholarship. Kolipan ng'o, kilipan ng'o Hill School? Kilipan the brother of my ex-boyfriend. Kilipan brother ani. Oh, okay, kolipanun bichu, kele ara makikesikyi lakwet. Kolipanun. Kongoi kininen chicho kilipan school fees. Itestai ibitar Hill School inyoru B minus, kele kirum ne eng yutok yu, kiwe college kiyai ne? No. Kibwa koito bichu anan kilya, I don't know. No, yeah, in my mind, That was the next move. Kiagere ale, oh, ngatar sukul, I have a boyfriend already, atinye lakwenyi, the next move, yani, komakiwe kot inye. So, but that didn't work. So, kiawe, kibatebi ing oloto for one month. So, it didn't work. Korab baba nebo lakwana. So, ketebi ak my, nekito my mother-in-law, ketebi for 1 month. It didn't work. So, katachin ng'o anan kiwe kityo kinam safarit ak iwe Yeah, mukingen already. Oh, okay. So, sawa. So, itebi iker mawaken inam iyai ne? So, kiit kinen kichang'a tukun kole kesirge. Kesirge kinen, like relationship wise, komato kosirge ak ng'o, your mother-in-law, kosirge ak kwanitab lakweng'ung anan ng'o? Yeah, kwanitab lakwet. Okay. Yeah. So, ki deeper, but I don't want to go into it. Okay, no, we don't. Makimeche okot kenai, so mawaken. Mawaken kinen. So, amangu that is 2012 December, kotauge January nguni. Kun December inoto ki almost January. Ko kimi this friend of mine chakimite chekiamwoe kalenji kikimi Chepkanga olin bo Marura ak ne ak ne, ko kiu these people koba Turkana, Lodwar. So apirchi simet alenji katar sukul and things are not going well, makomi komie in the relationship nekiatinye, komakere kowakeni at this time. Maybe ko ki almost like godfathers, these people to me. Amu king'ololwech tuwai, king'ololwech me and my ex-boyfriend, ko king'ololwech tuwai that family. Ko kingenech kabisa in details. Kolenjo boondonoto nyo, nyo Turkana for some time. So ama lakwet kwa gaa. So at this time, ko kakeu kebe Cheptiret. So kakou my mom. Kiwe my mom 2011. Kwendi Cheptiret. Kwalda mbaret nekibo Siwa. Nekibo Siwa. Akoba Cheptiret sasa keba place nekikure Chepkong'ony ingen kimenye karibu Rotoga, It was a little bit. Kapkwal kora koret age eng yundo. Kipkwal age eng olindo. Oh, okay. So So kewe Turkana ibite kibiyai ne eng Turkana maimwa ile in kebiyai ne eng yundo. So yeah, kiamu lakwet Cheptiret ak awe ane Turkana, kibotebi 3 days eng kaa akawek Turkana. Ibotoreti kityo. Kiatoreti amu kitindo hoteli, just a few business stuff. Kolenjo you can help us. Kuwo kakisir eng kasi. As ko 2013, that's my lucky, akure my lucky year. 2013 is the year that scholarship came into my mind. So kingamite Hill School, Hill School kotinye motivational speakers almost every, tindo motivational speakers every Sunday, I believe. So kicham konyone kobwane different people. One time konyo a guy nekikure Cherus David. David Cherus ko kingen a lot about this scholarship. Kole nginyoru C plus and above, ko tos i-apply iwe America bora ilabati. So ko kialabati ane throughout. Alenjige, I can try this. So konyo my mind sasa the thing of scholarship 2013. Amite ko Turkana. Kicham atinye notebook, kiabune notebook notok, kicham asirchini, chakilen diary, whatever. Kicham asire everything na happen in a day. So one time, kotabune notebook kai, anyoru number chekibo Cherus David. Komwoe akobo ng'alekab scholarship amu kicham asir ane details ngawe mahali sikoneti tukun chebo life, anything nenamegei ak sobet asire. So apirchi simet alenji ng'alekab scholarship chekikemwa eng Konyoru B minus. Alenji kwanyoru B minus ak alabati. Kokonon numbers chebo coach nebo Chepkero nekimi Strobak nekikure Mayo. So apirchi kolenjo birchi Mayo simwa komwaun details. Apirchi Mayo. Keng'alal ak Mayo komwowo details. Details kai Ko komwowo akine chepkondok kole chebo ACT almost 10,000, chebo embassy on 40,000. Ait chepkondok angait 200 and something. Kasit no ing kap chepyoset kaini that family nekakura ko almost wakit 100 bob per day. Akere ale ngomaite ang'et in ait 200 chikiche. Awek eng Turkana, awek eng Turkana anyo kanyatebi. So tugul mi my mind as lakini makere away. Makere away ole tos awetite ole tos anyonunde America. So aweke kanyanyoru my sister ne third born. Kolenjo my sister imi chito nechenge chito neyoe kasit. Sahi achenge kasit lakini manai ale achenge kasit ne nee. So ko komamang KCSE kimangu kicham komangu February anan ki March somewhere. Yeah, komang sasa KC nini results ami kot nekikiae maid. Kibai maid for 1 month. Ko chepyoset kai kolipana 200 3,000. 3,000 kikalenjo alipanin 3,000 every month. Lakini ataune 2,500 saker ngot iyoe kasit komie. So atebi kap chepyoset kai for 1 month. Alen acalculaten ale ayoe kasi arawek ata sikonyi 200. Amu target nenyu ameche 200,000 chebo everything. Salipan SAT, aal koinik angot chekiloboti ak kila kitu. Ay, for 1 month alenchigei maname. Aki town as kimi town oret nan kiwendi Huruma kimi orit yote ak ole karibu west ole kimenye. So ki ya ami off amu kianye off Sunday. Kicham kolenjina Sunday ko tos iwe kityo ole kemach. Ko betun every Sunday ko kicham awendi town amu malo town katikati yani ibune keldo kityo. Awendi kotun one time awe Tuskys nemi Tuskys nabo kikuren nee anyun in amae kobetwo kalya. So Tuskys ini namite stage nao nakilanye karishek chebendi ole loo chu. Ko komi billboard nemi yotok ko kindoi advertisements. So kicham awendi everyday bakere ale kakimwa nee ra. So one time anyoru billboard kakisir kele kimoche biikab Airtel cheoldoi lainwekab Airtel. At the same place ko kimi cheki advertisani kole tos ialde hawking, ialde tugun cheu rotonik ak ne ak ne. So akakomwa betut. So betunotok ko kiwendi kasi chepyosani. Abai lakwet ak akisen akebe lakwenyi. No, akawe sasa interview noto. So the aite yundok, the only thing they needed ko my ID ak kekonin stack of nini chebo Airtel ak kinetech sine ole kioldoito. You know, customer service. Lenchini aaldei laindab Airtel. Ko ki laindab Airtel kitindo 70 shillings airtime eng orit ak iale 50 bob. So ole kikakomwoundech ialdae siling 50 atya ko siling 20 kobo kampunit 30 ko chekuk. So kiatakatani aalda 10 in a day. So ko ndanyoru that nini amete asa ko kianyoru almost at the end of the month na atar alenchi chepyosani mokoi amekan atestai cheng chito age for the time being. Atinye kityo a week. Akochi a week notice. So after that week, awe ane. Iboto was aweke Marura, there was another family kora nekikanai. So chi kityo nemengen lakini kihostena. Alenchi that lady ko kitindoi kot ako kimenye betunotok Kitale. Kolencho ribwo kot. Kiapirchi simet alenchi tos atebe koing'wong kolencho acha mami gaa. Tos ibitebe gaa konyu. Kokono konyi eng Marura. So atebe koinyi sasa. So atinye the stack of nini chebo Airtel atau asaiku hawker. Ak awe kora banyoru the other company nekioldo rotonik. So ko notok kimeche 200 shillings Ikoitoi 200 kokonin rotonik chebo exactly 200 so ko ndakaialde tugul nyokowekun 200 chekakuk ak kokonin commission. Ko 10% of the so ko kiatinye rotonik ak the stack of nini. Ako rotonik ko chu koechen ak kinyikisen. So anyway, ialde tukchu kai koinyoru kasisiek oeng nguno koinyoru ole itebe for free. Aha, kiatebe for free. Iyai kotianit? Kiayai akoi tun anyo. Oh, okay. So sawa, kongoi. So kaitestai eng yu, so kikoek konyi chebo in kikoek konyi 200 chekokuk anan what happened? Manye kit mahali kiaweke Kaptinga, there was biik cheingen Sudi ak ne ak ne. So anyoru kinen two people chekimuta akoi kap Sudi. Ibanyoru Sudi face to face alenji atinye atinye keret makat awo America ako chepkondok chekimoche ko this amount ako makat awo kambi, kitomo awo kambi betuno. Kolenjo Sudi imeche siling ata? Alenji ameche 200,000. Kolenjo acha akonin 25 atya ikur harambee. Kokono 25. So kokono 25,000 kolenjo sinyo nyiib mutai. Ko mutai awekse ko kakotil committee chechwak kekono 20 kinen 20,000. Ndakikono 20 nyalipan alipan sasa ACT, alipan ACT ak a clear KNEC ke a clear KNEC ak a Amwa katil ng'o chepkondok kakonin Sudi 25 kotilin kotil ng'o? Akile committee kikimwowo kounoto kale committee mangen ale committee che the people chekikono chepkondok kolenjo kaib committee 5000 so. Oh man, so ng'ololchi Sudi ngot kokose Sudi imuchi kokase ng'alechu iboru kele kitoretin Sudi komong'un eng yu. Ako ngot komi committee choto kimeche kemwa kongoi lakini chang 5000, that is more than that is even more than 10%, that is a lot of money, it is 40% chekoib sire taxes chu. Ko ngot komi kiy neimwochini Sudi ko nee neimwochini? Very important ko following up. Ndemukokse kokako ko following up to some things. Tuguk cheu sukul, tuguk cheu sipitali, tuguk cheu especially sukul. Ngosom chito ng'alekab sukul kou ngalen kiro balozi ole biikab ole kicheng'e somebody newendi quite kosub. Ngole chito ameche awo sukul, kecheng'e chito neisubi that person for real kele wendi sukul iman. Ko atya biik ngoyokto chepkondok kole chepkondochu kobo kit fulani kohakikishan kole kaba kounoto kou ole ka-instructanda. Amu very important. Chito neu ane I really really needed that money. But kakoib chito age. So but anyway I didn't have All in all ko kitoretin Sudi, so ngot komi imwochi kongoi mangen ko kimwochi ngot ko tomo imuchi imwochi eng yu. Tomo amwochi kongoi. I'm very grateful. Sudi, I'm very grateful, honorable. And ngoberurin Kamuktaindet ako ribin. Kongoi kabisa. So kongoi Mheshimiwa Sudi, tun kanyo lakwani ko tomo akot kemwa kele pochin ano takebendi kisub, it is a success story. Ngot komi kiy nekiyai Sudi ko nga ki 25 chekiib biik alake 25 ko Sudi ko kiyai kiy nebo komonut. So koinyoru kaketilenin 5 koinyoru 20. Korub ne eng yu? Alipan ACT, abirchi Mayo sasa at that time. Alenji I'm ready. Kolipanwa ACT akolenjo tos inyo kambi ak aal kweinik. So baal kweinik alak chekiistono siyok koik kasi amu kicham aale chobo 200 shillings, 200, 300. Kweinik chan kilach ko kayamin kityo lakini ngilabat U kele kiale wrong size but anyway Kwale wrong inyoru size. Kweinik. So iwe kambi ibitrainen eng kambi. Yeah, atou kambi sasa 2013 kobekunote. Okay. So sawa so Hosea mongen teimwoiwech akere tokosubech biik eng yu ko sitestai iteb tebutik amu nekit sikonyor ine scholarship kokwo kambi nguno ako kitare sukulishek ata high schools ata chekiwe ngu karibu somok anan ang'wan Somok. Somok so kiwe sukulishek somok chebo high school, iwe primary ata tisab. Kachang'a. So kiwa primary tisab amu kikiue atya nyokwo secondary somok itare Hill School, inyoru B minus, ak nekoinyo kambi. So Hosea, ameche imwoiwech ile isuben ng'o sikobit itestai eng yoto. Kongoi, kongoi, kongoi Balozi Peter Rono. Ameche kora awech kongoi Mheshimiwa Oscar Sudi. Abote akine biik chekitoret Oscar Sudi balozi kwalwa tikitit anyo emetab Australia. Lakini kianyoru one on one, manyoru anendet committee, kikilecho chi ile ngonaita aingian ko direct anyoru tikitit. Asante Honorable Sudi, ngole imi among'u ale ityin tetutioni balozi. Kitoret akine Sudi anyon emoni ako akere kitoret to nekitinye eng betutab rani. Robert K. Kemboi, asante, following from Olimba Doha, Qatar. Kitinye Lilian Mutai, you are my village ak sisi tumetoka mbali. Kongoi chitab kokwet isube Lilian Mutai kobun kebeberta nimbo YouTube, kale surely Mungu ni mwema. Kongoi, kongoi Lilian. Akere chi nekikure Boniface Kibiwat kale crossing country. Kongoi chicho. Mi chi nekekure Manmu akakoskei Kipchumba kale live from Olimba Doha, Qatar. Kongoi chitab Doha, Qatar ak timit tugul nebo Doha, Qatar fans chechok tugul. Chepchumba Komen kale from Nairobi. Kongoi, kongoi, kongoi chitab Nairobi County. Kongoi Andrew, Andrew, Andrew chitab Kapchinja na ko boiyot age nebo emoni Adelaide olep South Australia. Kramso Ledama, Arab Ledama, netupcho, the picture is my former secondary school. Cheborge Boys, kongoi chitab Cheborge Boys, Edna Simon kale very powerful story, a strong lady indeed. Kongoi, kongoi. Tebe Andrew kale Kiprono Jose ask if she knows him. Kamorogo. Kamorogo, Kamorogo, among'u ale ingen Andrew kobunu area notok bo Kamorogo ang olimbo Uasin Gishu County. Gilbert Korir kale watching from olimbo Lutiet, olimbo Nandi County, Lutiet, Lutiet, kongoi biikab Lutiet. Aya ole bunu angot Conseslus Kipruto ak biik tugul chebo Lutiet, asante sana. Kipkenjei Lagat, Kipkenjei Lagat kale thanks Priska for sharing your journey, it inspires oh a lot. Kipken akomi kebeberta nebo Melbourne, Australia. Author nebo one of is an author ako kikosir kitabushek chechang kabisa. Lydia Yator, Lydia Yator kosubech following from Olimba Kabarnet. Kongoi chitab Kabarnet. Isaac Rob watching you live from Olimba Mbeketoni, Olimba Lamu County. Elvis Kiprotich kale watching from Olimba Kaptumo, Nandi County. Alex Martin kale following Nancy Lagat kosubech ak Benson Kipkoech ak biik chechang kabisa cheisubech eng kemboutab rani. To liken, to share angot Mheshimiwa Oscar Sudi ole imi, asante sana Mheshimiwa ang boisionik chekiyai amu akere kora kongoi, kongoi Arap Sugut kale Iron Lady all the way from Sydney. Ngetich Ngetich, Daniel Ngetich chitab Kadi Sacco olimbo Western Australia. Sosi Jemas watching live kong'ete olimbo North Carolina. Anan Collins Kirwa kale following from olimbo. Kongoi, kongoi biikab Eldoret ak biik tugul ak notok Jiri Brenda chitab olimbo Maldives, makiutyenin eng ole imi Brenda ak boisionik chemiachen kabisa cheyoe eng olimbo kebeberta nebo Maldives. Kongoi Priska, safaring'ung ko loo man, akere kakoborye balozi lakini tikotom kemong'u tikemi emetab Kenya. Koin Hosea kautye sitesetai Hosea kikoi eng kwenut yu kikoi kebwa koe anan manyo chi koe ketesetai eng yu anan nekit siwe kambi kikoi eng katikati kokiro kunot anan kirub ne? Yeah, achamate kebwa. Okay, sawa sawa, kongoi. So testai Hosea, testai. Asante sana, akere Mili Tirop kosubech kale ami locked isubech kong'ete olimbo Western Australia, no, olimbo Sydney, Australia. Kongoi Mili. Akere Ellen Jeruyot kale following from kongoi Ellen ak Ellen Chichi kosubech kabisa akimi pamoja akoi mwisho. Akere biik chekakile ale kimi Shadrack Siele kale following up olimbo Mosoriot, Nandi County. Asante sana. Mwawech as mwawech Priska, akimi kambi kabwatu ilen kiibir mazoezi kong'et ipko kiyai for how long, kitakanin how long itraineni ak ak iune the process all through takane ituru akoi imong'u ole emetab America? Okay, kongoi, kongoi Hosea, kongoi balozi. So kiawe kambi That is 2013 kobekunoti. Mabati sine mising ibai SAT arap 8 komang SAT ko kikosir yani 822 maths ak English ak sciences. So atau sasa ng'alekab awo kambi ko kimatinye chepkondok chebo kelipan kambi. So kilipanu ki 2000 every A month. Good question ina ki prepare ke for how long for this SAT? Ki prepare anan kiwe kityo? Achek kebunu IELTS kebwone emetab Australia ko tos une this SAT ui anan normal hesabuk amu much komi chi nemi olimbo ground tulwab Ng'etuny nelen amoche asip ayai SAT anan iune? SAT ko marahisi as ing biik chechang, but for me makat isoman at least ngo tutikinitu ko 2 weeks sisir komie. To me, ndikikanai ale important SAT ing America ko kito I would have studied more ko kitanyoru like better grades chebo SAT, lakini kiang'et ane kityo one night ak alenji kayae SAT next month. Masoman any amu kicham aae kasinyu nebo kealda lainwekab Airtel, so kimatinye time. Kiatakan kityo almost ngochang'a uo ki wikit ako kiasoman that booklet na kikonu na kitikin kole kimi kitabut neo nekitindoi kambi, lakini masoman the book, so kiaib kityo that small booklet, asoman kityo the main points. Alenji, "Ah, English ko taman lakini marahisi kao English chebo America ko a little bit different, eh? Ak our own English amu ole mwoitoi ichek tugukwak alak ngap komwoe tugun che ngikas ile komatepche ko correct English, uo ko broken the English, but mayait sine kiai kityo kiasoman for one week. But important, eh, ko prepare chito, ko prepare kabisa, ko fully prepared amu SAT can determine your scholarship. Ngap nginyoru sukulishek ngot inyoru SAT above 1900 and something like that. It's 1800, it's 1800, Priska. Ako kito nebo komonut ko nekit keboisie kora GPA neng'ung'et, kikalkuleteni GPA nebo chekinyoru eng in KCSE. Sikekalkuleten GPA kobor kole meche inyoru ata. So bo komonut i-prepare for SAT. Over the years ketinye a program necham ketinye kitabushek ak tukyo tugul sikineti lagochu. Ako Kiingereza nekorom mising amu kiboisie vocabulary. So ngap itepche chito meboisie, in fact ngipitore komoroisi iboisie okot Kiingereza ichotok anywhere in your life. Lakini mi vocabulary chotok ako mi sabuk. So Kenyans chechang, Hosea ak Priska, koyae komie eng hesabuk, lakini ngyait Kiingereza kokoromit. So meche kelechi wanafunzi ngeborie kora. So ikekalkuleteni GPA keteschi anyun choto cho testai, Hosea. So, okay. So I SAT atya anyo kambi as fully kianyone fully kambi 2014. Kondaitu kambi ko the environment itself yani ko changing my mindset. Kingotomi sang kotomo anyo kambi ko kimokere ko serious ng'alekab kebwa America, lakini kindanyo kambi everybody is focused, yani ng'olole biik America, biik ngimi yotok ifileni kuo kaiit America. So ketou kerwai as chekirwoe keyoe mazoezi morning saa nne ak koskolen. So koit mahali nikikakouit ng'alekab chepkondok kora makat alipan kambi ipkoit alenjini Mayo kongoi malipan akot silingit uo kialipan 2000 ichekei chebo one month, lakini malipan the whole of the year before akoi tun anyo America malipan akot silingit. Ak kiamwochi Mayo alenji angot you know how I am, matinye anybody, I'm just me, matinye any support from anybody. Mayo ko ka nguni Priska ki coach? He's the coach nebo in coach nebo kambit nekawo in Priska. Ki coach mwalimu. So ko subsidize anun, ki subsidize anun? Ma subsidize ak kirire kityo. So mi tuguk chekerire chito, so subsidize ko Ko kenyoru alak chebunu uya sinyete so kirire ko koker ko chito. I'm sure there is something he saw in her. So kirirenan Maiyo. Yeah. Ko ngot komi kiy neimeche imwochi Maiyo, imwochi eng yu. Ngot ko kasanan sikokas chi komwochi. Yeah. Mayo, amwaun ane kongoi kabisa amun ndamainye ndamami yu. Kitonon Mayo kabisa eng everything from the time kiajoinen kityongan kole angot sukulishek kicham ko Mayo ne ki director na kimongen anything akobo computer. So ki kicham awendi chakichile agenge icheng ko miano pi miano pi, something like that. Ko tun ko draftanwa an email nekicham acheru kityo ak acopy pasten. Acheru that email kityo acopy pasten ayoktei koba sukulishek. So amu ngiwe cyber kobeku 100 bob ama type anything. So akicham asire the whole story ane amwa ale, "Oh, kiuni kini," tukun chemamekani sense. Kolenjo sukul ko mameche tukun cheu cho, you just apply ile ane ko anam kouni, alapati kouni, results chechu ko chu, just straight to the point. Mameche story chechang. So ko draftanwa that email nekicham acopy pasteni. So Mayo, I'm really grateful. I'm really grateful. Ko kimeche kityo kemwa, Priska, besiet nekewe gaa ak ibwat Maiyo amu abwoti ale Maiyo tokotoreti biik, so meche yenyoru boroindo anan olo kalya inai ile you can send to sponsor some of the students. You can sponsor some of the students in the camp. Look back ak iker how you can give back to support other people amu mi biik kora cheu inye at that time. So testai, Hosea. Kongoi, kongoi, kongoi Priska, kongoi Mayo kole imi ako kemwa iman, Priska, kele ile kitokos kasit angot from the basic computer nini kikorom. Mwawech as nguni, Priska, kele kicham ikope ikopeni iyokte to school. So tos kiyokte in how many schools in total ako ata chekinyoru positive results? Yeah, when the application came, kia apply ane kicham apply ngotutikinitu ki 100 schools per day. Kia plan almost all schools. Kiawendi pa state. So kia plani sukulishek chebo state, almost the whole state chebo agoogleni NCAA schools aker al pacheng coach ngorit aka copy paste email kanyun ak nekikakodrafta Mayo ayokyi awa another school konotok. So kia applyni almost 100 schools per day. I would 100, 100 schools per day? Yeah, per day. Ako kia plan, Eh? Ako kia plan for how many days? Kia plan kiatau aiku very serious ak applications arap angwan nebo 2014. Atya results chekiaker kingap koreplan coaches alake koreplan kityo ndap replan chebak ah ipkosisho ya plan ake koreplan bak ipkosisho, lakini nekinyo kabisa ko nebo Coca College. Kinyo nebo Coca ipkoyokwo I-20, but kimeche 650 caution money, ko 650 ma 60,000 chebo gaa. Ale kiacheng apasom harambee, acha aweke kaptinga, aweke kanisa, acha koko kumiane maimukak. Notok komukak inen kwo nebo Coca amu kimakat notok anyo fall. Priska, kele kimeche 60,000 chebo Kenya? Eh, kimeche 60,000 chebo Kenya. Ako kikakonin duration nebo how long? Kimeche anyo fall, so kimeche before our embassy, which is kiyokwo arap 6, kimeche before arap 8, which is ki almost tarehe 15 ko ki deadline kinen before classes kotaige. Kochal kabisa. Aya, kochal kwo nebo Coca kinen mato komukak atesta plan sukulishek. So kicham alabati morning run, eh? Atya nyatau ng'alekab Airtel awendi town kiaweksei biik chengen kingemi kambi ki most of the time makoi nai angot ile amite amu kicham awendi afternoon town every day. Kot ko kikaketebena kele amune siwendi town every day, but kiatinye kikaai kasitab mjengo kora, kiai mjengo na chakilae koik ketau foundation akoi tun that hotel kekure Pine Tree, chito neingen nebo Eldoret, almost karibu Medihill, Eldoret. So kiai mjengo keteche hotelit noto. So kesale ne ko mostly kicham kosale kembo. So ki kemboi awendi batar ng'alekab cyber ko almost olabo saa mbili awe pasalishe atya aweke kambi aite kambi almost 1 in the morning. So ibune ne iwendi kambi? So this company anan chito nekikasira ko kitindoi karit nenyinet, so kicham komutech ko most of the people kimenye Kipkorgot somewhere like that. So kicham komutech tugul komutech akoi komuta ane akoi Strawback ipkometo koek. Oh, okay. So iwendi kasi ibir kasi karon itou mazoezi atinye iweke nye ibir kasi koiwe chebo mchango koiwe chebo teiyoe nekobo Airtel nekong'ung. Aja nebo Airtel mamete kabisa. Mamete kabisa noto ko ki it was good. Amu kingaalde tin inande kiatinye 300 kiangen ale atinye 300 per day. So inyoru income eng yu ak iyoe mazoezi ak iwendi kora applications. So u kele your day inye ko ki fully ki occupied betung'ung akoi kemboi nginye akoi saa saba nebo kemboi. Akoi saa saba nebo kemboi. So kinga morning run kingabamis en morning run amu aitu kang'et. So ko kicham awendi most sometimes awendi saa nne. Alabatin aba saa nne. So which means yani ngi ko malabat komie matrainen as people chekimi kambi ko kitraineni kobwa shape. Kiatraineni kityo nganane amaintainen kityo. Amu kimanyone shape. Amu maitinye time nabo kebir nabo morning run ak komanda kabisa kaya ak nabo saa nne. Kilwok kiawendi once in a while. So kongoi ko in Priska, so kikoinyoru sukul ano ako kipreparende ano sikobit inyo amu kakwam kachilil nekaino kobo 60 kokoi kobit ingiro ako ilipande ano anan you know kikikonin full ride anan kilya? Yeah. So kokamongu eng kokaplan sukulishechu koriplan nebo Tennessee Tech akoek very serious that coach ko koyokwo I-20. Ndayokwo I-20 kokakona full scholarship. Ko kikasir akine time nemi barak kikalenji alabati 208 800. Oh, kemwa lembek ketesyi chekuk eng yu. Yeah, kiamwa lembek kabisa. Kinyalabat 240 anyway. So anyway, so kaimwa ile kilabat 208 koborchinin kabisa kole soso kekonin full ride. Kenyorchi ano tikitit eng yu, you know, ng'o nekalipanun tikitit? How did you pay your way anan kibicheng sudi kokeny? No, so kingekona I-20 ayeke bamwachi mayo alenchi kanyoru I-20. Kolencho mayo ara makechop ak iwe embassy. Alenchi mayo achopene. Alenchi nam I-20 ni kimi a friend nekikimi tugul nekikimenye tuwai rumit. Alenchi ikochi lakwanata miten ole kichenjendo kainet. Kolencho mayo yani kalya? Alenchi makere. Like I don't see. Angot chepkondok cheatinye ko savings chechuk maite 10,000. So how? Akingen is though I these things chanyoru 300 whatever, I'm still supporting anye lakwet eng gaa. Ak anye my brother nekimi high school. So akiyoche alipanchi at least 1,000. You know, sikekochi kotebi eng sukul. So kimokomi chepkondok. As kolencho mayo acha. There's a way. Ui gaa akop kesom harambee. So olimbo rotok ak eng chepkong'ony olin ko mengen achi amu kikiue ko atare sukul ane so mengen anybody. Kingen kityo kele miten mama nebo Cheptum lakini makingen kamet. Angot kingami gaa ngait gaa makingen kele a mama nebo Cheptum. Kilen kityo labda lakwetab kogo, right? So ibamwaite konine eng gaa kong'et komaiyan mamam kole I-20 keba ano America, you know, amu kingami kambi kimukongen kole ayoe nee. Mamwachi anybody alenchi ayoe nee. So amwachi alenchi kwanyoru scholarship ak kila kitu maiyan. Alenchi atinye I-20 kolencho ako nee nito. Konam I-20 kaikwa kapchirani nekikure Julius. I'm really grateful about that person. Ipkonyor Julius kolenchi Julius chito neingen ng'alechu ko chito nekikure Ben Limo ngotongen Benjamin Limo nakiloboti. Yeah. So kole kaikai kebe kap Ben Limo. So kakinyor I-20 ni, they don't believe it. They don't believe it. Keibdap I-20 kenyor Ben Limo. Ipkosoman Ben Limo kole this is genuine. Kole tare lakwet ocheng harambee kwo. As como komoek sasa it's a sigh of, you know, relief kele okay, this is nice. Ngotep kechop harambee, kechop harambee. Ko amu makingen ak everything kite keue very new the angot mama mwenyewe ko new eng yotok. Ko biik chekibwa harambee ko ma Ben Limo sasa. I'm really grateful Ben Limo. I'm really grateful maana ole amwoitoi. So ko ki inendet mgeni wa heshima. Konyo nyekeyai harambee as ak biik sine chekingen. So most people chekibwa harambee nenyu ko either kikituye mahali keng'alal kityo mangen I don't know mpaka sahi ngitebe chito ilenchi kikalya siwendi harambee nebo ane mengen. Angot ane mwenyewe I don't know. So kikoyochangan siling ata eng harambeet kong'ung'et? Kikichangan 40. 40 kikimeche siling ata? 200 na 150 is ane amu kikimache kora chebo embassy. Makat alipan embassy 40. So chekikichangan koik 40 kityo konotok kakoba embassy. What about ngebeberta Kobun ano chun alake kinyorchon alak? So kikichobe harambee, ki harambee nenyunet ko kitare 18. Embassy ko ki tarik 14, ki tarik 14 sawais embassy. So kochangan boisiek eng kurgat kityo kele ngocher chitugul chepkondok keliponchi ko ndakiai harambee makiwek, ko ndakiai harambee maitwech kora koik 40 kityo exactly komakiwekta chebo kila mtu komang'etu asi awe embassy akobo anyoru nini yeah, kainyoru visa tomo tikitit kobun ano tikitit? Komakiai harambee age, kechop harambee age nebo Januar sasa. So kechop Januar kianyone kimakat anyo oli by 15. So kechop harambee kinde tarik 7. Ko ndakiai harambee nikai ko biik chekibwa akinen ko ki mgeni wa heshima nenyu komaki Ben Limo. Komakikalenjo Sudi tun ndeyai harambee ikuro aweke kap Sudi. Lakini kikuren nee chito natononi na kilen nee personal personal yeah, personal assistant. Personal assistant. Ko personal assistant ko kingen amu kinendet nikikono 20 chikiche alenchi kaweke kanyoru I-20 ak everything kaweke kikale kikapromisan Koiwe embassy koinyoru visa. Aha. As kolenjo personal assistant kiwelwel lakini inen matanyoru Sudi. Manyoru kabisa. Yeah. Anyway, kobwa kininen biik chekibwa kurgat nyekeyai harambee komabwa kiai harambee mait uo mait 20 the amount akemeche chebo tikitit 150. So ko kikemut Ben Limo friend nenyi. Ko friend nenyi ko ka acquaintance ak Honorable Mandago. So kopirchi simet kolenchi angetinye harambee nebo lakwet eng yu ako yani jokingly ako memite kole yani amu kikende loud ko amu kimite ak mic kole Honorable Mandago in acha angen harambee nebo lakwet nami cheptiret kole eh kole acha angen lenchi lakwet konyo mutai karon sikeng'et in sinyekikochi tikitit. Olecho konyoru kokochi choto koib konam chebo pocket money. Mutai karon komakibe kebe ak in MCA nebo area nenyu. Ko ndakiitite ko makilencho anyo ko ndap kokero in Honorable Mandago kole acha ma lakwet nito. Oh man. Kole acha he ma lakwet nito harambee ne kwa au amut. Acha he manito angen ake. Ko chito nekikiyochin harambee ko nekikimi twai kambi kora. Kikimi the same camp. So yani kingemwochi the story ko kinamgei amu kikimi twai the same camp, kikirwae in the same place, everything ak kemi the same area. So komi ine cheptiret karibu sanda ami ane orit olin bo Chepkong'ot. Komakiyon kelenjo awe sang. Kong'alal kinen MCA ak inendet ipkoyan kinen kokuro Mandago konyo ko kolenjo alipanun tikitit. Wui anyun ako bisoman. Okay. Kole ngomabisoman aitu America. Kiribo kio. Kicham alen ngot ko masoman inye sikonyorwa Mandago. So anyway, Priska, kakolipanun Mandago. So inga kamaibote kakolipanun Mandago. Ngot komi kiy neimwochi Mandago sai imwochini ko nee neimwochini? Yeah. Honorable Mandago, yani betwogik amwochini I'm very grateful. Amu kiatyem anyor Honorable Mandago several times. Kingawe gaa 2017 ko kialen ibanyor amwochi kongoi lakini maimukan. Ain arap tisap kiawe kora matabanyoru. But I'm really grateful, Honorable Mandago. Ndemukokse amwaun kongoi amaimangu ng'echeret. I really wanna meet you. I really wanna meet you. Thank you, sir. Kongoi, kongoi inye Priska. We will facilitate kotinyoru imwochi kongoi amu you come kikilgei tomo akot kenai kele kiwetito ano, lakini based on what you are saying ko what we know ko Mandago ak Sudi, the student nekinye nekiotoret ko kiko-graduaten. She's doing great things. Ngototun omeche eng Uasin Gishu kotoretok to empower other people, she's capable of doing that. So kimeche kemwa kongoi eng Sudi ak Mandago for the great work that you did. Osea testai eng yu kakokoromit, so kewe eng kele mainye nebo suppose ketoretin ko chito age nekemwoe. So what do you do kokakilechin mainye ako kakeker kora kele Sudi ko kitoret Osea ko Sudi kimwoe kongoi for the work that you've done, the life that you've touched. Kongoi ko Osea, testai. Kongoi, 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 Balozi Peter Rono. Ameche ta recognize biik che akere kosubech. Akere Honorable Premier Chemweno ak ale watching from olimbo Queensland, Australia. Kongoi arap Chemweno. Chemweno ko engineer alumni nebo tetutioni ak biik tugul chekiwechi kongoi. Noto ko Governor Jackson Mandago ne ki atiny sobetab Priska in one way or another. Kongoi, kongoi biik chetukosubech. Akere noto ko Kipsoni Kirwa. Kongoi Kirwa, noto ko mzee wa mitaa nenyo kabisa chetukosubech. Hosea Kipkorir Ole Olementa kale following you people closely, inherited my brother's name in Samoa High School. Kongoi, kongoi. Daktari Wesley Koros, Daktari Wesley Koros, wonderful. Priska, it's a great journey, quite inspirational. Isubech all the way from Sydney, Australia. Michael Tuwe kale following from Olimba, Qatar. Kongoi, kongoi chitab Olimba Doha, Qatar ak biik chechang kabisa chekakeityi eng kemboutab rani. Tikibwotwo kityo biikab Kalenjin ngimi olenyi olemi ngimi olimbo emetab Kenya ak imeche keadvertisanun kiy atikibwatwak akobo kampunit ne noto ko Ndonyo Mart. Ndonyo Mart ko ngemi olimbo Uasin Gishu, olimbo koretab Mandago kelen Ndonyo Mart ni mwenye kusema. Ngitinye kiy age tugul nemeche ngiyoe kiy ngiyoe mung'aret ak imeche kemwaiten icheng kampunini kikure Ndonyo Mart. Kongoi, kongoi biik cheakere kakotunen akobun takwek cheterchin. Akere kakocherakis biik akot kotomo tikemias akakitwa sabarit as kakonyor tikitit Priska. Despite everything ko kakonyor tikitit. So mwawech as Priska, kinginam tikitini ko ne nekirub from there? Kikiyai ane kinganyoru tikitit keorganisan prayers eng olimbo Tulwom ngelya kechop kakobir achek kaniset nebo yani kotoreto kanisa kelya kelya, lakini atwa kitikeyai prayers anan ne nekirub immediately after kanyoru ticket ako kilandan ano ako bitau kiune itou sabarit eng ole kibishukan? So ki that day nakibwane these people the second time ko ki harambee ako farewell party. So kikakeyai everything at that time. So kinganyoru tikitit kikikonech tikitit tarik 11, something like that. Atya koek kityongon a prepare amang. So chepkondok chekikakinyoru kikona my mom 15,000 amu ki 20 ko 5,000 ni ko kikaramianet tuguk chekikakiyai en kurgat, so aibu 15,000 anyone. So nguni kikiraisen 20 akwe expenses koek 5000. So yeah. So anyo as in koma prepare na anyo kianya friend nikimi Thika. Ibatebi olinyinet the night before akake kikawe kityongon in county. Ipkekonon tikitit is nekakesir kele kibune Kenya Airways, you know, whatever. Akanyo town Thika atya nyanyo sasa. Anyo US tarehe 15, kiaitu tarehe 15 oli. So all through kinginyone imi inyegei anan kitobwa ak angot mama nengung akoi olimbo JKIA anan ki kiobargei ak safarit inyegei? Kianyo ak my sister. Ingen the only amount nekitinye ma 15,000. So ngochanga biik kora kobeku. Wow. Kongoi, kongoi. Kongoi your sister, kongoi chicho akinye kotajin imi oret iborchinigei olimbo JKIA. So kingilan ilandan ano? Atlanta nyanyo Nashville kopikena coaching yotok awe Tennessee Tech nemi Cookeville, Tennessee. Tennessee Tech. Karibu, akere uyo meche kotesyi ng'alyo balozi. Kakemwa eng yun atkei ile kailechi coach eng yu ilabati 208, so kainyo coach ko expectani koker chitab 208 nyeitu sukul keitu Januar abwati ale kimi Snow anan Matias Snow olimbo Tennessee, lakini iitu kolya kinyewe kiwanja anan kolechi ine coach kokako makokoyanin ibak ako expectani kole amutu chito nenyokowineni nationals. So iitu sukul kolya anan kikas Kiingereza anan kiuekitu Kiingereza anan kisawa? So kingaitu sukul ko my expectations komi barak. Ki coach korok kiiwalanake ole kibendi olatugul kolen kityo atinye chito nelabati 208. Ko ndakibe komakitau indoor, ndakirwai indoor ko kikakona alabat 800 amu ki that's the my best nini niki the best noto. Alabat 800 ko ka indoor kebendi angwan awana aeng komando kabisa ando alabat aeng atya nyatar ane akatau achokenat eng katikati nebo kiwanja. Koma two laps. Koma two laps. Akwonge ale kamne biik chu kakalabat mising kiro tokorwae ichek. Yeah, komabeku komanyo coach kosuba kabisa ngosuba coach alen ane kabaibait kanereche kole kalya angemete in angemete eng kwenuni akonyitau ijogen eng katikati kiwanja akere is ane katar akotokwakim tajogen eng kiwanja komanerech coach kabisa mangalalwa for one week. After that kokuro kityo awo office nenyi kokimi Mkenya nekimi yoto kokur Mkenya noto kole uo meelewani ane English kole ameche amwachine English atya itranslate in Kiswahili. So kokona sasa release letter kolenja release nini ako matrainenin kolenja ngo trainenin coach nebo short distance as kokona release letter kolenja as of now you can start applying for schools. Oh, kolenja matakomach itebe sukulit kanyi? Yeah, matakomach atebe sukul nenyi. Because mailabat time chukomeche. Malabat. So komatau sasa apply sukulishek lakini mamete anyun kitoreto kochengwa sukul sasa Carson Newman namite mi Knoxville, Jefferson City eng Tennessee kora. Kong'et coach notok kosuba sasa kolenji coaches kicham alabati nama nemakindoi record mana ale kimwaita ano like alabati kininen lakini yani mami record nebo sukul kele kalabatini sukul. Okay, so sawa. So bilabat eng yun kakikonin scholarship anan Yeah, anan atrainen kilusen scholarship eng nekai? Yeah, Anan kialusen kiyan kole scholarship wechigei? Yeah, kialusen scholarship eng Tennessee Tech. So alusen scholarship koma ko followena that coach ko trainena the coach nebo short distance ko trainena kabisa ko kiatinye speed so alabat 400 ko kialabati komie kabisa as ko ip komach ko kokona kolenja can we renegotiate kolenja can we renegotiate ko kaketau keng'alal ak coach nin ake kakoyan kakoyan kila kitu kolenja nyo sinyatrainenen. As kolenjon can we renegotiate akanyoru the I-20 already kako transfer ak CVs ak kila kitu akanyi kityo kobek semester. Alenji acha. So amu kikirwae missing Tennessee Tech ko biik chengen Tennessee Tech is a division 1 school, so expectations komi barak ng'alekab labatet. Iloboti ku commercial. Awe Carson Newman. So Carson Newman nguni amu ki spring komi summer, the whole of summer ko kiyokwo coach kityo training schedule kolenjin labat kouni labat kouni tugun cheu chon. Lakini kitomo ketuye. As ko olekiatebe summer inotok komi a family ne kianyoru eng Tennessee, kiawendi kiawe kanisa. Ndabawe kanisa SDA nemite Cookeville yotok anyoru this family. Ko betut nekikakirebena scholarship amwachi alenji kakirebena scholarship ko sympathizan with me anyway kolenjo nyotebi iwendi ano summer alenji mami amu ma kata sukul is olatebe lakini nguno matinye sukul ami in between schools. So ko hostena that family akikoeke sigikyuk. So yeah, Jeffrey ak Diane, I'm really grateful. Ko Priska, kararan kora konai biik cheisubech eng olimbo gaa, chang students chebirwech kolen ameche scholarship kosirei. So kameche ing'ololchi scholarship, wanafunzi wenzako che anan chetokomi olimbo gaa cheisubi ng'alechu cheng'e chito scholarship ko kararan kora yeimwoe lembechek inai ile imwa lembechek cheite ole iwendi. So kakile mi lembechek cheimong'un eng tiritiet lakini mi lembechek cheimuchi koratin. So kameche ing'ololchi kora wanafunzi changap kosire lembechek yeit ilusen scholarship korube ne ko tuguk chekiyaak eng inye. Imwochini ne biik cheu chot? Akoteshi balozi kamwa kale Tennessee Tech ko sukulit nekimi division 1. So division 1 ko chito yani imaanishani ne ako ngimi division ne what's the merits ak demerits chebo imi a such school anan a challenge nemi such school anan advantage chemi a such school ngimi a division 1 school. Ko yateschini kityo Hosea eng yotok ko division kikipchei sukulishechu based on mi division 1, mi division 2, mi NAIA, mite junior colleges. Ko requirements chebo division 1 ko mi barak kitikin eng June kimeche grade nemi barak, kimeche iscoan SAT chemi barak, competition komi barak. Ko kisubi ko ng'alekab age kora eng division 1. Ko division 2 ko mamoke ki age lakini mi ng'wony kidogo, so kikipchei kunotok. So notok koateschi anan awal ng'oliondo notok bo kikipchei sukulishechu based on ng'alechutochu chokilen eligibility. Testai Priska. Yeah. So very important ya ilabati ngokaichusen ile imeche ilabat itrainen for real. Kwanza especially biik chotindoi support. Ngitinye support train like train really hard amu expectations chebo coaches ngoli amu iyoni kityo kit nekemwa mengen en tomo kotuyen en tomo koker. So metinye any tangible ne tos kiluken back kele oh kilabati eng yu komie labda maybe itinye injury anan ko something no. So important imwa the ilipen into ngimwa lembech mende lembechek missing kaikai something ne tos you have a leeway tos ilabat amu ndikikande 220 akanyalabat 224 kolen coach okay we can work with that tos tinye kiro kele Anan mara ko kawetha kawetha nekaya anan maelewanindos mwa to the limits ngibutyi ibutyi yoto mailo. Yeah, ne mailo. Yeah. So important. So anyway, I training over the summer in Gotkai. Akoi tun sasa awe Carson Newman. Ba awe Carson Newman kokona full ride. Lakini kimi tugun chekimukoliponi tugun cheu labs chebo nursing school ak things cheu chon. Maana amune sikicham komaliponi. So ami sasa Carson Newman atau asa alabati ak kiatinye kasisiek aeng. Kiatinye nekioe janitor ak agenge nekioe Achekeni people in. So bwane biik. Ingele Priska, ngimwa janitor komengen chi kole janitor ko nee notok. So ingele mongen kokaelewan, elewani ose amu mi olin. So janitor ko keyai kasi ne? Yeah, housekeeping, kasit nekiuni, kiunishe sine, kibukishoti, tugun cheu cho. Une kikuren nee en Kenya? Ngibanga. Kasi ya mkono sinye abwati ale iyoe nebo jikoni oloso malo itinye ko kiainetkei chebo cheplakwet, kaiwe chango, kaiwe tukchu tugul chu. So aiwe Airtel ko rahisi, ko rahisi kasit no, kaikai konin amu mi ole kararan ako you know. Yeah, kiunishe, kiuni tugun, toilet, rooms, tugun. Kitchen, kitchen, ing olobo jikoni ko kaki keamishe chakula ko inye nenye u kele waiter is u waiter actually. No, you clean after. Clean after something, yeah. Yeah, so okay, so. So ai janitor ak kasit kay ngobami third year a plan aik resident assistant. So ko kasisiek kyuk ko somok. Komach kouit ng'alekab aik resident assistant, aik janitor ak aai nekai nekakisainane biik kobwa dorm. Amu Carson Newman ko Christian school, so dormishekab tibik ak chebo murenik ko ter. So ngotinye chito boyfriend, ngonyo kovisiten ngonyo boyfriend kovisiten girlfriend nenyi ko lazima kechekenin ak komanda sait fulani. Kikikonu from 7 to midnight. So kinganget karon, kiangete naba janitor, kiangete by 4 ko makat ami kasi. So kiangete almost 3:30 anan ko 3:45. So batau amu kikiunishe in the whole school. So ai kasit notok bo janitor akoi saa moja ak 40. Nya achopake awe class. Awe class from 8 to 3:30. 3:45 ko makat ami kiwanja training. So ko training kwendi almost akoi 6 something. So nyamangu 6 6:45 yo kole achopake. That's pichait na akot the lady nekikiyoe tuwai janitor. So from 7 to midnight ai kasit kai kakichekeni people in. So yeah. So ko ingele ngemwa kele resident assistant ko prefect actually nebo in captain, prefect nebo dorm ikonin keku resident assistant ak keliponi. So kiliponin for that ak kevoteni kora, makito ne rahisi. Kerkei ak yo keku captain nebo in dormit fulani. So ko inyendet you are the boss of the dorm. And that's why kachekeni biik kole yenyo kemeche imande sait nekile, ngobit anything ko inendet neketebe. So u kele ki boss nebo dorm. Ko kakikwein eng yoto, so prefect. So testai Hosea ko kibichusen isomonchi nee in Priska? Kingawendi Tennessee Tech kiameche ai pre-med. Lakini kindawe Carson Newman ibachenjen ai nursing. So kiai nursing aba graduate. Yeah. So okay, so kebiyai eng yu ko kiune maintaining anan balancing of sukul ak labatet ak somanet ko kiune eng tukchu tugul? How are you able to do this? Kinideni a lot of sacrifice. One, first of all, in the nursing school, you have to study a lot. Then there are a lot of assignments chemakat iyai. So ki mostly that time now checking people in, but that's the time now homework chechuket ak care plans ak things like that. Ko ki betusiek sine chotinye clinicals, kingait sasa third year, fourth year, ko kikakomach kouit amu lazima iwe clinicals almost three times in a week ako 12 hours. So Monday by 5, ak kikibendi Knoxville, which is an hour away. So ko kimache koui ng'alekab i-balance all of them, but I try, I did my best. So kiamekan sure ale as kinganyoru homework ine nekanyo ahakikishani ale kai immediately. Kima forgoeni anything. Ma forgoeni kabisa nganyoru a minute. There was a time nekicham komarue amu ngamang'u kasi by midnight, ko maybe atinye exam, kikiyoe exam every week. So ko maybe atinye exam the following day. So ko makoi aru. I remember there was a time nekiatebi the whole week nemaru betut nekiaru aro 3 days nemang'et. So ko Priska, so itesetai kuni, so ki graduate itar eng nursing. So do you enjoy nursing? What you enjoy in nursing? Is nursing a wonderful career? Ne ngot komi chi nemi olo ko imwochini ne? I will not trade nursing for anything. Yani, nursing is the to me it's really good. Kita ni nachame nursing agenge. You are open to a lot. So nga chosen saya la ameche awo medical school, I can go. Nga lena nga ameche chosen ala ameche anget ko as a nurse, I can do nurse practitioner in something. Ko sai ami awendi school ameche ayai wound care nurse. So ami ayai classes online. So you are open. You can do a lot with it. Tos iyai a lot of things. Ngimeche iegu nurse anesthesia, ngimeche iegu something as any provider you can be. I really love nursing. Ko kongoi, kongoi nye Priska. So ichome nursing, it is a good career. Ngot ko kase imanda ko you know, we have a nurse, so kitoret anan ko Oscar kitoret chito nekinyokoek nurse ako a very good nurse. Ko in ameche ing'ololchi biik chok chemi gaa olin che ngap koiwei ng'alechep corona. Abwoti ale koker konyokoren biik kale ngerutin chu kichonjoni chu, kale komoisikishei, kale ngerutin sijui kolya, kale you know, chang biik chekoiwei kerut makichanjan ko akomyoni kole mi corona, ako inye itilene biik sai chetindoi corona. Kingelelso biik alake komyondos, mutai kakomyan chito komeche oxygen, kowoche chito kolen oye otoreto kabisa, king'wanit sobet. Imwochini ne biik cheu choto, Priska? First of all, ko vaccine ko your own choice, choosing it as a personal choice. But to me, vaccine ko very important. Amo so far I travel nursing. I got the only patients chakere ane ko patients chebo corona. So most of my patients ko corona patients. Lakini atap anyo yu Odessa, kianyone arap 8 ko kawek eng gaa, ko kialosen a lot of patients chekikoba amu corona. So ko most of them komanyor vaccine. Manyor vaccine, chito ko ki healthy, angen ngap kele ho ngoi healthy, labati, amishi komie, o maname chi naame sochek, malyan sijui ne. No, machalani corona. Chito neu ane kinama corona. It's a very painful, yani imyani miondo age ne mangen, yani ngwan. So another thing nebore biik chechang missing ko breathing. Ingen ko ka, iman matindoi kerichek amu is a virus. But ngot inyoru vaccine, itinye your body kongen already kole oh, mi something neuni. Lakini ngonamin kotomo konamin besho, ko fightani your body a lot. Iwokeni a little bit harder. So better inyoru vaccine sikotoretin eng ng'alekab in ng'alekab immune. So angot biik cheki chebwone sipitali chekikonyor vaccine, fully vaccinated, ko ngi nginyoru the need of oxygen, ngomache need of oxygen komasire masire 5 liters, yani masire maite konyor chito ipkindechi tubit, makoi ki intubate the person. So very important vaccine. Kongoi. So ngi chito nekakechanjanin komenideni toretet missing kou chito nin, so bo komonut keru kechanjanin chi. So kararan iyai vaccine kosubkei ak chepkerichot nekakenyoru. So kaketestai woi. Ati Priska, siteshi kemwa ile inye iyoe travel nursing. How does this work? How does this operate? And you operate in the, as a travel nurse and yeah, for the benefit of our listeners, amu kemwa travel komuch koshangan. Kele no, amwa kityo ngemwa kele traveling nurse ko keyai ne? Oh, travel nursing, you moving from one hospital to another. So iwendi ibiyai u contract, iyae contract ngele contract inye iyae for a few months. Kuni kwanyoru ane ko ireneweni every month. So ngiwe mahali akicham that place kotos itebi for a month. Ngiro ile lion ak keliponi a little bit better. Amu chepkondok chekikonin ni ko amu kilipanin chebo housing kemete ole kemenye ak imeny komasta age. So ui ngitinye family as a So person. Iwendoti ak kurubeng'ung ii? So ibire so far nguni kiwe how many states in America as a travel nurse? As a travel nurse, 7. 7 states. So u kele iwendi itebi eng yotok itebi arawek tutikin iwe oldo age kunot. Okay, so kongoi. So ketesetai amu akere kasarta kokakwo koin Priska imuchi kakosubech biik eng yu, kakoker biik, kakebwa kong'etegei olin kewe primary tisap uni koit ko tisap, nyoker ale ketare secondary somok, kewe eng yun yenyoru scholarship kochilil notok iwe kunotok kochut chito suswek, mi Cheptum gaa, tesetai Cheptum korok kotomo akot ketestai, tinye kenyisiek ata Cheptum nguno olimbo gaa? Almost 12. 12 years. Ko Ko 12. Cheptum ya Cheptum kotinye 12 years, a beautiful girl nemi olimbo Kenya. So among'u ale nekit sikonyo olebo America anan tokomi Kenya. Ko Konyo. Oh, kongoi kongoi. So kikomutin ng'olyondoneb nursing neng'ung kot konyo kokonin kartasisiek. Yes, that's another thing. Very important. Yes. Oh, so kongoi. So Cheptum keng'ololi nguni ko kikotestai kot kong'et kasit nenyi kokochi green card kosubkei ak nursing. So ngoiya nurse konyumnyum kochobun kofailanun kapkasi sikobit inyoru kokemaintainen ng'olyondo kilen scholarship ak itebi komie kunoto simemande out of status. Ko inye nguno imi green card noto ketou ichopchi Cheptum situn konyo kojoinen Cheptum eng kole abwoti ale kokerta ng'alekab corona. So kakebwa bani tugul ni Priska Chemeli Meresei. So imuchi kakosubechi koker bichu kakosubech chechang eng yu kotebe kolen ara Cheptum ini tos takobitunat Cheptum, is Cheptum booked anan tomo Cheptum kebuken anan ane. Ako no inyendet Chemeli, Chemeli kale Cheptum tos Cheptum ko cheptob Chemeli. Ko Chemeli Priska komuchi kakosubechi kole ara in Chemeli ni kotakobitunat anan kikebuken ako ii what are the limitation kot komi chi yon nelen meche kolya anan kotinye application ko imwochini imwoiwei ne? Ah, so Toma, ako booked. Ako the important thing ne, I'm looking forward to somebody na nekitepche tuwa for the rest of my life, somebody ne focus. Amu mameche chito nenyo koiku lakwet neo. Oh, okay. So imeche chito nemachua. So kekas murechu omi yu kokemi amenye yeku lakwet neo mameche nye kisubotin. So Cheptum komeche chito ne focused, kakiker kele inye ko i focused ako mebuti ibuti ak ing'et. Ingele makosa ko chito nakebut ak ipkosis eng ng'weny kole kikouit sobet. Cheptum ikere ile asala. Ngot komi chi nekemwoe asala ko kikwo chemuchengo nyokwo janitor koek chito nebo captain nebo dormitory konyo koek nurse, abwoti ale mara koik captain nebo nurses. So koyekwa nurse, traveling nurse, tukchu tugul chu. So chito ne focus, so meyoku kityo chi nemiyo ile kameche kuni makityeme Cheptum. Ana Cheptum anan Chemeli, mongen ale amune solen Cheptum Chemeli. So chito ne focused ako chito ne serious nemeche kwai ako monye yeku a big baby, meche yeku a man. So kongoi kimakun chemyach inye Chemeli yeitesetai eng ng'alechu ketesetai kounotok, kongoi amu inye ko inyikan, inye ko i chito nemegiveni up, inye ko i chito neikere tai eng tukchu tugul chu. So ngemakun chemyach yeiwendi itesetai kounotok eng boisionikuk, inye imi sukul nguno already kitar nursing ak imeche ites nursing, abwoti ale ngeba eng nursing kokitar no keba no kimwoe kelen kokile nurse practitioner anan kokile ne yetar notok iwe nurse practitioner nyiwe kot kemakun kora iwe PhD in nursing. So you are capable of doing that based on How you are forecast inye unirue saishek che ng'ering ngemakun chemyach ko Hosea ngonyo kebeberta ng'ung tos ile ilion inye eng komasa. Kongoi, kongoi, balozi. Kaikas, kaikas requirement, makichesoni eng yu, so makichesoni. Kongoi, kongoi, balozi Peter. Mi chi nekekure Isai Kikwai abakale lakwet ne kongoi, kongoi ak biik cheisubech kabisa. Ako very, very Pari Media, what an inspirational. We must never lose hope. Kongoi mwana Rotich an by out of work. Please God bless you all ak biik chechang kabisa. Ayabei Bridget kale nice topic. Kongoi, Ayabei Bridget, all the way from Saudi Arabia. Millicent kale, "I thought I use my 24-year proper. You make me look really lazy. I need to know the God you serve." Wow. Kongoi, very, very positive compliment. Na, Governor Jackson Mandako, kongoi missing, Honorable, for the great help. Kongoi Ara Mandako, ngole imi Lilian Mutai. What a story. You made me so emotional. This is so inspirational. Kongoi, kongoi ak biik tugul chekakosirwech message, chekakosib atindiot nebo chepkametinyo kong'ete olimbo manoe angot ale kano balozi amu chang village chekakebe ra, kakebe Koromosho, kakebe kakiname. Mongen ngeteb nguno, ngot ketebe ngetebenen Priska ibo ibo ano yekai ibo ibo ano nguno? Where is home? Home nengung ko ano kabisa eng olimbo gaa? So nguno kinganyo oli ko kiyach keu, so I had to buy my own piece of land. So miten mama nguno ole kile Kabrus. So malong simat, ngimi simat sanda iwendi kitikin kokai. Ko kiou kora ngole kabo Uasin Gishu komasin nyobe karibu simat. So you got land nekinye ial ak imutu sigik kobwa work. So that is home. Yeah, that is home for now. That is home. Yeah. So kongoi, kongoi, so we now kemwoe kele ibunu simat. So ngobit kwanet nguni ko banda ole kibendi ko Kaborus olin. Kabrus, Kabrus. Kaborus. Okay, so kakelusen touch, makingen okot kele ibo ano, lakini kongoi. Kakeker kele ibo simat, so ngiyan kele ibo simat ako kongoi. So testai, Hosea. Kongoi, kongoi. Balozi, I still have only two questions. One question, Chemnani, Chemeli, we know the moment I know ngabikere what's going on in our country at the moment, kindait corona, 80% chechang chebo lagok ko ma makowekse sukul. Kikikere statistic komi barak kabisa emetab Kenya lagok, for instance, early Hosea, pregnancy. Kikonech in daktari neki mwalimu nengung komwoiwech kole aramnam emet, kimwa aramnam emet namba netomo autie, kile aramnam emet ki ing kenyit konekit koeku lagok expectant karibu 30,000, lakini oin kabit corona koek 150,000. Oh, wow. Kokatebisa Kitrop lagok one year kityo nga ko che ki expectant ko 150,000 compared to checham ko 30,000 per year, lakini now because of corona ko koek 150,000. Testai your question, Hosea. So notok kakotar, yeah, that was the question. So ng'ololchineiwech, ng'ololchi lagochu chutok. Kakimeche kityo imwa imwochi Priska amu inye ko kiiwe ngimite olimbo Simba Hills anan koano ko kinyewe ngole uu nekakenyewe holiday ko ngiweksei Kouliangan. Ngiweksei gaa olin iweksei sukul komi ng'alek, so ngyobitebi isya imwa inye ile ko kawendi gaa amu gogo, so koek kityo it was unfortunate kisirto gogo nyeiboishe notok ile kawendi because of that. So chang lagok cheu chotok, Priska, cheko chu 150,000 kimeche imwochineiwech, ing'ololchineiwech ile imwochini ne lagok cheu chotok, ikochi komong'unet ile mat koek mwisho yotok amu ndakikaek mwisho nginye tamaking'ololun nguno amu mara temyono mongen. Testai. Ak iteshi, Priska, sindewolu tugul ak iteshi. Mi ng'alek, mi an issue chebo mental health kikere kokoek so rampant lagok, ngap kong'et lakwet akomong'yi sigindet, kong'et sigindet komong'yi, so mi issue nebo mental health kokoek more rampant. Ak kit age, Priska, Ingen ile much kotebegee chi eng yo kole what motivate Priska, what make you moving? Ikere imoveni kabisa. So ne ne ikere ko ko kipenin ko pushenin ak nebo let on my end ndatar atari. So in the next 15 years kemeche ke ko Priska kenamchinin ano anan imeche ndakilen ke projectanin in the next 15 to 20 years kotos what is your aspiration in 15 to 20 years? Ira ole kewalunde katar on my end. Okay. Amwa kongoi, kongoi Hosea, kongoi Balozi. So first of all, tibik korok first of all, kita nekiande ane muguleldonyu, kiande ale I'm the change that I need. So mami chi age nebunu sang yun, whether sigik chekitupche, anybody. Abwati kingami ane primary school amu kitokwai mama and another place mate ko kicham that family ko ki biik chemokorek ko lagokwak ko kisomondos sukulishek chemi barak. One time ko kikiyoe hesabuk kole this lady ango inye ilosegee ilosegee nee ako makoi imuch komet kolipanun sukul. Something like that. It hurted me. I was just 7 or 10 years. But kialenjigei mam makoi mawendi eng ng'weny nekimi amanyoru PhD. So amu kikilenjo there are a lot of ways. Kimwae eng Kenya kele in Kenya there's no way you can go to college. There's no way. Kianyoru ane scholarship in high school. Ngimwochi chito ilenji kinyoru scholarship, they don't believe it. But real, angen sukulishek ane en Kenya chekonu scholarship depending on how good you do. Ako konu waivers sukulishek. Ngisir komie kabisa, mite kot komi angot chebo Equity. As long as you focus on, just focus ak itinye a goal. Atinye ane my goals every day. Asire, I write my goals down ak alenji nganyoru noton America, it was one of them. As soon as I go to America, I make a tick like, okay, I got that one. Next. So atinye goals kosubkei ak time notinye. So you have to have a goal. Makat itinye tokyinet. Amu kakile palipo na njia, palipo na nia pana njia. Angot nda ui netya ikere ko tumdo. There will be a way to achieve something. Ngisich lakwet, that's not the end of it. Ingen the worst thing in gaa nekitinye ko stigma na tindoi biik en kurgat. Ngokaisich lakwet, you don't fit. Makoi kijana ama i chepyoso. So imi kwen yu ngilen ngiwe kanisa korok makokerin biik kou lekikerten tai. You have that, yani kaiyeku kaiteritu. Atebeng'ung ngot ko merib atebeng'ung isiche lagok more than one. Amu people see you as a loose person. I'm sorry to say so, but that's how people will see you. So the first thing nemakat iyai ko ngitinye a goal ile I wanna go forward. Mami chi nemebuti ngot kakimwa akot Nadia kole ngot kochoboito tany nebo kelyek ang'wan ibibel ne. So it's very important itinye a goal and you have to look forward to it. Ma matilusen chakilen don't lose the moon, ikere the stars. Focus on that moon. Angot nda ui netya. Sukul. Ngot komi kiy nemachesane kabisa ko sukul. Mabibut ak ile ara ye mangen hesabuk, mami chi nemengen hesabuk, mami chi nemengen chemistry, mami chi nekikisikto kele oh inyendet kobo chemistry, inye kobo ne. You have to study and study hard. Amu angot ngemi America yu nguni kingaitu America ko ng'alekab nursing, kiagraduateni ane as the only black lady, as the only international student nekasir nursing. Yani kingagraduateni they didn't even believe it. Kilenchon tomo kenyoru chi nekasir nursing in this school. Just once, yani kiocham kobutos biik kolyon kolyon kotonyo years later. As angimi white school, itinye a lot of pressure. Yani makivaluen anything. Ngap imwa kit neka answer lakini makoi koib the instructor. Ipko answer the white person konda answer the same thing nekakemwa kiyonchi inendet. So ngot ko meworken as twice as hard as the other people, mokoi isir. So everything nemakat iyai eng sobet, you have to do it like makat iyai, ifocusan ak itinye your own goals that you set and you work hard on it. Memete ile oh ngotep ara ngokasich lakwet ara makabe kityo kounotok. No. If there's a way, ngot ko tos komuch konamun amu alenchini ane my moms, I'm really grateful akobo mama nenyu. Amun ndikimanamwa lakwet my mom tamami yu kora. Amu kitolyon, kitoribwon lakwet. So sigik ngosich lakwet eng gaa, talk to them. Mi biik sine che nging'ololchi makostoi, ma they will not listen. But ngot kokase chito ing'ololchi ak ilenchi weke sukul, then they need to focus. Mabiwe sukul amu keweke sukul amu wekse biik tugul ako bitau western chepkondok. Just to say this, I have my sister niki ne number 3. Ni, I talked with her for a long time. Ako kowek sukul, ako ine kikisiche 86. Kokowek sukul, tindoi 3 children. Lakini kowek sukul. So very ma sukul matinye mwisho. Matinye mwisho. Ako another thing, sukul koyotin met. Tuguk ngikere something amu ngap iker chito kit chito nemawo sukul anan anyway ngap komi biik che bright just without doing anything. But sukul koyotin met, you see things in a different perspective. So kokonin you can plan yourself, you can think about something, you have ideas and you work on your ideas. Takile worst ngomami ideas, you have to have an idea. Very important. So another thing, mental health, real. I've seen it. I've seen it even in my family. So kinga graduate, I'm going to say this, it's kind of, it will hurt me, but I will just say it. So kinga graduate niko kiba konyo my mom. Lakini man ki so depressed, niki a point niki chem ko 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 get ke. So ki edebet ne. A graduate ni tarik somok ko kimi in ICU. So it wasn't something. So the hard work and everything, it hurted me at that time. Kalenjini kukalia my mom so kwai kuni. At the last point, she has been, but I didn't know she was going through a lot that I didn't know, you know. Kungap saa zingine ngitinye ngingen chi netindoi mental health issues or depression or something. They need you people. Biik ko magat ko acknowledging it's there. Mamejim nelen, oh, I'm immune to it. Mami immunity. So ngomi komi ako magat komite that support kotoretkei biik ngeker kele oh ngo depress this person, they need that counseling, support from the church, support from family members, biikab kokwet, important. So matometeke. So nakakemwa in 15 years, 20 years, I'm looking for I'm travel nursing for a few years, then ICU. I have a hospital that I'm looking forward to working with. And then I'm anesthesia. My anesthesia, and then I will just do something to do with wound care. I love doing anything to do with wound care. So I will be a nurse practitioner in the future. Kongoi Priska ko kingen anesthesia, anesthesiologist. Ne kige interview eng yu kotun we'll put you in touch with daktari sikomwoun bandab anesthesiologist. Kimoche kemogun chemiach yeiwendi tesetai, yeku nurse practitioner, yeku okot inyoru PhD eng nursing anan ko area neimoche itokchigei. So we will come for your graduation or your PhD graduation. Komakimoche okot isirwe baruet mwoiwech kityo betut, we will come. Neke celebrate. So ngemogun chemiach Priska yeitesetai eng boisionichu. So agere amu kosubkei ak kasarta nekakebe kemeche kebwa kemwa ng'alek chebo Takeaway chekokenyoru eng program ini sikobit kekonin imwa ng'alekuk chebo let. Koitiny tuguk chechang Priska ako koitiny biik chechang. Kaimwa tuguk chechang, koitiny biik chechang ako kaicher biik chechang komecheroksei komokingen kele sikecherten ano. Achek alak kakecher ake, kakenai kele iye ngibut komebut ak itebi eng yotok. Yebut ing'et ngo iyoe biik makosa but pick up ak itestai eng sobet ak tuguk chemite yo. So Hosea, mongen ale koiib ne eng bandab Priska asikobit nyekikochi komwoiwek ng'alekchik chebo let asiketar tetutiet nebo betutab ra. Ko Hosea. Kongoi, kongoi, kongoi Balozi Peter Rono, kongoi Priska, kongoi biik tugul chekesub tetutioni, akere kakerichin biik chechang eng kemboutab rani kosubkei ak sabarit nebo Priska. Kanetegei ng'alek chechang akobo sabarit nebo Priska. Netai ko Balozi nekanetkei ko never give up in life, me given up ango despite the challenge, angorioki along the road, remain in focus ak itorchigei kit neimokyinigei eng sobet and then you work for it. Ngap kolen chito amokchinigei kii, ndelen itebe ngap ilechi chito koimeche ano kole uyo kameche Australia, ndelechi uyo kakobit Qatar kole acha uyo Qatar, ndelen ile Qatar kole uyo kakole Finland. Ameche kit nekanetegei ko kaimokchigei kito itorchigei kabisa ak itorchigei notok. Ak kit nekanetegei sabaritab Priska ko kit despite the acknowledging despite what happened in inendet ko kikora kama baraka yani despite what happened ko blessings mang'et ko tikokere what happened in life ki package up ako kakoek a source of motivation and a source of inspiration. Kit age nekanetegei kora Priska, Priska kotinye resilient, ngiro itraineni obaregei ilen ile seven fans ilen ilyoche, so resilience, resilience in life. Kit age nekanyoru kora eng sabaritab Priska ko kityem inendet, kiinitiaten inendet process. Akere kimekani akoi 100 applications in a day. That's it means a lot. Like iaplonini, iaploni, iaploni, mi chito nemuch tieme oeng ngopko nebo ang'wan ngopko nebo mut komakotieme ikere ile angot inendet ako initiated the process, which means you have to initiate your own process. Age kora ko neka ne about tuguk chemokyingei ikere she is a go-getter. Ngole amokchinigei ni, despite the fact he graduated in the only school ko inegei ko chito netokomatikoro kole ami yu lakini ikere ile she's a go-getter. So Priska, we wish you all the very best. We will come for your graduation. Ak imokyinigei agetugul family neng'ung ang olimbo nyumbani tun kakibe olimbo emetab Kenya pkeite and then welcome, you are part of the family. Episode 48 ko kaieku part of our family nebo ikere ne chitab Kalenjin. Sometimes ketinye platform kabisa, we will invite you ole kakibe ketochin siking'ololchi ango lagok ang olimbo schools amu ngomaking'ololchigei komami a way ole much kinetitegei through our experience and what we have seen in life. So all the best, Priska, ak timitab Kaptingia tugul ak ameche awech kongoi ing notok Brenda on behalf of our team amu through Brenda nemi olimbo Maldives ko kokimuch kenyorun ako koi acknowledge anan we don't take that for granted. Kongoi Priska and all the very best. Kongoi, kongoi nye Hosea, kongoi, kongoi, kongoi Priska, kongoi ngakwek tugul chekosubech. Ko kit nekoib eng yu ko education ko kito nebo komonut. Somanet ko notok newole tuguk tugul. Education is key eng tuguk tugul. Noton nekwerin, nekwerie ng'wony, nekweriech achek tugul. So kimeche kemwa kele ngiet somanet. Kongoi Priska akobo ng'olyong'ung. Ng'olyot nekoib eng yo, never lose focus. Kakile ngotu keimeni the moon, komekany eng nyoriok anan yeker stars itelel focus neng'ung. Eimen at the moon itestai simat ko distractanin the stars chekeker. So keep on working hard ak ifocusan, melusen focus. Ng'olyot nebo komonut ko nekamwoiwech Priska kole nyoru cho kikure daily goals chekuk. Sing karon yekaitar ni itiken mele kityo kwatar tiken sinai ile koitar iman. Nyoru goals chekuket ak inai ile ano ole itokchinigei. Kou yekakimwa chekiteschini Priska ko kikimwochi biik chechang eng yo kemwochini kora cheisube kele mi amune sikoo windscreen nebo karit age tugul eng tai amu bo komonut tuguk chemite tai. Kikindeun windscreen nemining eng olep let amu meche iker olimbo tai mekoskong ak ilen kityecha chebanom kiatyecha anom kimotinye kweinik soso kimoitinye lakini koinyoru kweinik so ilach ilochi ngircho metou ile kimotinye atkinye ko koinyoru keblesenen so kimeche kemakun chemiach abwoti ale kaicherake chito nekoisubech eng betutab ra ngomaicherake komongen ale sikeitene lakini ngemakun chemiach inye Priska yeitesetai ak bandang'ung ak boisionik cheimokchinigei ngemakun chemiach yeiwendi iyoe chutun kebwa graduation kimoche kekonin boroindo imwa ng'alekuk chebo let asikobit ketar tetutiet nebo betutab ra mautye kora awekchi kongoi Mheshimiwa Sudi kongoi Mheshimiwa Sudi ngole imi ni ko mwanafunzi agenge nekitoret nga kikekochi 25,000 ko kiib alake chekole chu ko koba committee ko meche siweke let si ngikoite iteb ile kii tugul simong'ete committee nyokoibe biik chekamakotinye tuguk chekomeche kotoretegei so lakini kongoi ngano kemwoe kongoi kimwoe kongoi kora Mheshimiwa Mandago inga kinyanyo Priska ako ki lakwet nekichenge kwake lakini kinyokakonyor nekomataiyon kokeny iker ile ngotoret so kitoret ako kitoret chito so ngetoretin ieku chi ne chito neu Priska ini so kikotar Priska nursing imuchi kotoret Uasin Gishu ngokemoche ko chang ortinwek cheimuchi kotoret Uasin Gishu so kitoret chito ne chito kelechinin kongoi Mheshimiwa Mandago ak biik tugul chekiotoret Priska kemeche kelecho kongoi kongoi sigikab Priska mama kongoi Cheptum ngot kokasech eng olimbo in Simat kelechinin kongoi kimakun chemiach abwoti ale mi maket ako iitu Amerika ini so kinyenyu mama kotestai kunotok so kimoche kemakun chemiach kimoche kekonin boroindo Priska imwa ng'alekuk chebo let asikobit ketar tetutiet nebo betutab ra Priska. Kongoi kongoi balozi kongoi kongoi Hosea. Amwa ane kongoi mami kiy nateshini kongoi amu kakokona this opportunity I share my story. It I don't take it for granted. Alen kongoi kabisa kongoi eng chitugul kongoi eng Honorable Mandago kongoi kongoi Honorable Sudi kongoi biikab Kaptinga kongoi biikab Chepkong'ony biikab Chepkong'ony amwa kongoi kabisa yani mami ole kinateshini amu biikab Chepkong'ony ko kitoreto ichek ak kimokongen ak kitoreto kabisa eng muguleldo agenge amwa kongoi. Kakikure ng'o labatindet nekai Limo anan kile ng'o Limo Limo. Benjamin Limo ngole imi kianyoru murenono Eldoret ko chito i chito Ben Limo kongoi so this is a student that you helped kieku the guest of honor ko mawo buch asara maiyai asara kiyai kit nebo komonut so Ben Limo ingole imi kelechinin kikosenengei you've represented Kenya well ako kai chito ne chito so mautye chicho kora testai ng'alekuk chebo let Priska. Yeah, kou ole kamwaita balozi kongoi Ben Limo kongoi ak family neng'ung kiberurin kongoi Julius amun ndikimoko Julius tamanai Ben Limo kora kongoi Julius ak family neng'ung kiberurin amwachini kongoi biik tugul amwachini kongoi this family nokere eng tai yun nemi pichait that's Jeffrey and Diane. These people, they've really supported me. I'm really grateful, Jeffrey. I'm really grateful, Diane. Thank you so much. Kiko anda icheket ama nursing amu ingen ngiyai biology is the easiest lakini icheket kicham kopirwa simet every day kolenjo did you study kaune exam ngot ko kabut exam agenge kolenjo next time you have to get this grade yani kimokoyoni kabisa a losing yani ki these people ko kikona that focus kikokona asich ma kakile chito nemeche koik wealthy melen mokoryo not rich ieku wealthy Ngeku wealthy, it means you can get itinye an idea and you can make it to do something. Tos ibu tos kometinye angot siling, but you can make something to be something. So ko icheket chekineta kineta kole kisomani kitabushek, you listen to motivational speakers, biik cheu angot Jim Rohn, cheu Miles Monroe, biik cheu cho. Sanai angot ale kicham asire goals ami gaa, kimangen importance, but kinya aker biik chekikoek successful cheu angot Jim Rohn ko kisire akichek goals ako kitoret. So sometimes ko better itinye goals amu konin perspective, ko ngochang'a tukun kole kokonin ieku focus. So another thing ko Coach Parilla. Coach Parilla ko inendet neki acceptana angot in that time kimaloboti komie. Ndikimoko that coach kot kimawendi Carson Newman. So I really appreciate. Thank you, Coach Parilla. Ak thank you so much for everybody. I'm really grateful. Kongoi, kongoi, kongoi nye Priska, kokikesu tetutiet nebo betutab ra. Kimeche kemokwok chemiach eng akwek tugul. Yeking'etyi eng yu ketokchinigei olimbo Thika anan kokilono kibendi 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 weksei Kenya. Yeking'etye Texas keweksei kebebertab Kenya. Nyoking'etye eng olin kebe Australia, tekecheng'e kebe olimbo mek South America, tekecheng'e kebe South America. Kicheng'e biikchok kou kila eng tetutienyo nebo tos ikere ne chitab Kalenjin. Kimeche kiwekun kongoi Hosea, kimeche kiwekun kongoi Engineer Janet eng ole imi ak kibagenge ing'ung noto bo Ndonyo Mart. Kelechinin yeimeche iadvertisan mung'areng'ung icheng Ndonyo Mart sikobit keityi biikchok eng ole mi. Kimoche kemokun chemiach, kimwoe kongoi ak kemokun chemiach inye Priska Chemeli Meresei kobun kebebertab Odessa. Kimeche kelechi wui ak itunen ak ieku kaberuret eng biik alak eng olimbo gaa. Kongoi eng akwek tugul, kainenyu ko Balozi Ronald. Onge